Já. Heyri, þá ætla ég nú bara að bjóða ykkur fyrst svona óformlega velkomin og það virkilega gaman að sjá hversu margir hafa búið að koma sér hingað og eru komin hingað og erindin þeim mun fjölbreyttari og allt með tækifæri íslensk landbúnaður að leiðarljósi. Ég heiti Margrét Ágústa og verð hérna fundarstjóri í dag. Kann mjög vel við mig að stýra. Þannig að það er mjög mikilvægt að það er þétt dagskrá, hún er metnaðarfull. Þannig að ég þarf að slá af meðvirkni minni og vera leiðileg ef fólk er að fara fram yfir tímann og svona. Þannig að til þess að mér líði betur þá var ég mjög þakklát fyrir það ef fólk fer ekki yfir tímann. Því annars þarf ég að vera svona hörð og mér finnst það oft erfitt. Þannig að ég ætla að biðja ykkur að virða tímamörk fyrirlesarar og slíkt. Ég sjálf vinn hjá Bændasamtökunum og mun vera hérna með ykkur í dag og svo vera panelumræður, svo vera hádegisverður, svo vera kaffipása. Þetta svona alveg eftir mér að hugsa fyrst hvað í matinn. En ég ætla bara að bjóða ykkur velkomin hingað og fyrstan í pontu ætla ég að bjóða Harald Hallgrímsson,
forstöðumanns viðskiptaþróunar hjá Landsvirkjun. Vertu velkomin. Sælverði. Takk fyrir að bjóða mér að tala við ykkur í stuttastund. Ég skal ekki vera margorður. En ástæðan fyrir ég hérna áhugi Landsvirkjunar á orkumálum almennt, en sérstaklega að við ásamt öðrum bakhjöllum komum að því að stofna þessi frábæru félög, Orkídeu og Eim. Og það var riðið á vaðið með Eim á Norðurlandi og það gekk svo vel að innan fárra ára var Orkídea stofnuð hér á Suðurlandi, Blámið fyrir vestan og loks Eygló á Austurlandi. Og þessi verkefni þau hafa tekist vonum framar og við erum afskaplega stolt af þeim og þakklát fyrir samstarfið aðra bakhjarla og auðvitað sérstaklega þakklát fyrir að hafa fengið svona frábært fólk til að vinna í verkefnunum. Og þegar við komum þessum verkefnum á fót, þá vorum við að leita leiðum til þess að vinna á annan hátt en stórt ríkis orkufyrirtæki getur unnið. Við vildum vinna í að öðruvísi málum, með öðrum hætti, hraðar og með meiri léttleika og í meiri tengingu við nærsamfélagið út á landi. Og þá var lykilatriði að fá með okkur réttu bakhjarlana og í öllum verkefnunum þá koma samtök sveitarfélaga að þeim og í einhverjum tilfellum koma aðrir, til dæmis Landbúnaðarháskólinn, Orkubú Vestfjarða fyrir vestan, Norðurorka og fleiri. Við vildum setja svona skýrar og raunhæfar áherslur. Áherslurnar í verkefnunum eru svona almennt fjallum orku nýsköpun, orku tengda nýsköpun, orku skipti, en við vildum einnig horfa svona á sérstöðu hvers svæðis, styrkleika, áskoranir og líka bara áhuga svið hvers svæðis fyrir sig. Það var nauðsynlegt að fá með okkur rétta fólkið og eins og ég sagði hérna áðan þá erum við afskaplega ánægð með fólkið sem vinnur í verkefnunum, ótrúlega stolt af þeim. Þau hafa með tímanum orðið sterkir talsmenn, þetta fólk sem leitað til, þau hafa byggt upp mikla sérfræðiþekkingu og þessi fundur hérna í dag sýnishorn á það. Við vildum veita þeim svona fyrirsjáanlega fjármögnun að einhverju leyti, þannig að þau hefðu svona það frelsi sem felst í fjármögnun að minnstakosti einhver ár og við vildum líka veita þeim skýran ramma og við setjum í stjórn þessara félaga ásamt öðrum fulltrúum annarra bakhjarla vegna þess að við trúum því að svona skýr rammi veiti fólki frelsi til að sækja fram á við. Og eins og ég sagði þá hafa verkefnin á mismunandi sviðum byggt upp mikla og djúpa þekkingu, verið í samstarfi við fyrirtæki og einstaklinga og háskóla á nokkrum sviðum og eitt þeirra sviða þetta líforkusvið. Og í líforkunni, og eins og í mörgum öðrum orkumálum, eru mjög spennandi tímar framundan á Íslandi. Og við sjáum það að það vaxandi umræðu orkumál, fjölbreytt umræðu orkumál. Við sjáum þennan áhuga birtast til dæmis í því sem kemur frá ríkisstjórninni. Það talað að það þurfi að skýra leyfisveitingaferli, það þurfi að auka orkuöflun og orkumál og orkuvinnsla og orkunýting séu mikilvægur hluti af atvinnustefnu, atvinnu- og iðnaðarstefnu sem við erum að vinna. Það ekki síður spennandi að vera að tala orkumál og líforku á Suðurlandi. Suðurland hefur auðvitað verið í marga áratugi landsvæði þar sem mikil orkuvinnsla, raforkuvinnsla. En kannski ekki þessi hefðbundna orkunýting. Jú, heimili og minni fyrirtæki og landbúnaðurinn nýta auðvitað orku, en það hafa ekki verið eins og snýr á okkur hjá Landsvirkjun stórnotendur á Suðurlandi. Og það einfaldlega vegna þess að hér eru ekki góð aðstæða til að byggja upp stórar iðnaðarhafnir sem eru nauðsynlegar fyrir stóru hefðbundnu iðnverin eins og álver. En þetta að breytast
og samhliða því að við sjáum mjög miklar fjárfestingar í raforkuvinnslu, raforkuflutningum, þá erum við líka að sjá hraða uppbyggingu á raforku og varmaorku notkun. Og vonandi núna erum við að fara að tala í dag tækifæri til að fjárfesta í líforku og lífgasframleiðslu og notkun. Og það þannig að núna eru í uppbyggingu og reynda komin í gang fleiri en 1 og fleiri en 2 stór landeldisverkefni og Landsvirkjun hefur gert stórnotendasamning við 2 þeirra og það eru ýmsar hugmyndir ræktun og orkunýtingu á svæðinu. En okkur hjá Landsvirkjun og okkur sem vinnum í orkumálum og okkur sem nýtum orku, til dæmis landbúnaðurinn, er orkuskiptin hugleikin. Íslendingar eru gæfusamir, við búum yfir stórum og samkeppnishæfum endurnýjanlegum orkugjöfum, orkuauðlindum, vatnsafls, jarðvarmi og vindur. Við urðum var við hann við sem keyrðum frá Reykjavík í morgun. En það svo að 15% af frumorkunotkun á Íslandi er ennþá knúin jarðefnaeldsneyti og við þurfum að koma þessu hlutfalli á næstu árum og áratugum helst niður í 0. Og Íslendingar eins og aðrar þjóðir hafa skuldbundið sig til að lækka þetta sem kölluð samfélagslosun og stjórnmálamenn, meðal annars síðustu ríkisstjórnar og væntanlega núverandi ríkisstjórnar, hafa sett sér enn metnaðarfyllri markmið. Og við vitum þessi orkuskipti þau eru framundan, en við vitum ekkert nákvæmlega hvernig þau verða. Við vitum að rafvæðing er á fleygiferð og rafvæðing er bein notkun raforku og við förum í hana þar sem það er hægt, en það er alveg ljóst að það er ekkert alls staðar hægt. Sums staðar verður að leita annarra lausna, það getur verið framleiðsla og notkun á vetni, það getur verið framleiðsla og notkun á fjölbreyttu rafeldsneyti, það getur verið innflutningur eða framleiðsla á lífeldsneyti eða líforku eða lífgasi. Og það er það sem við ætlum að ræða hérna í dag. Og þó við vitum ekki nákvæmlega hvað gerist og hvernig framtíðin lítur út, það er óviss það er tækniþróun, þá vitum við að við verðum, ef við ætlum að ná þeim árangri sem við ætlumst til, þá verðum við að hefjast handa og hrinda fyrstu verkefnum í framkvæmd. Og dæmi slík verkefni eru líforkuverkefni og lífgasverkefni. Og það sem er sérstaklega skemmtilegt við þau er að við erum ekki bara að minnka losun, minnka samfélagslosun, við erum ekki bara að auka verðmætasköpun, við erum líka að leysa stórt vandamál sem er hvað við að gera við úrganginn. Þannig ég hlakka til að fylgjast með, ég verð aðeins með ykkur og síðan þarf ég að taka þetta og fylgjast með á netinu. En takk kærlega Eimur og Orkídea. Þessi fundur er svona varða í langri vegferð vonandi og eftir 2-3 ár þá horfum við tilbaka og hugsa hvað var gott að hittast og ræða það sem við ætlum síðan að framkvæma vonandi. Takk. Við þökkum Haraldi fyrir þetta. Ég ætla að bjóða næstan í pontu Svein Aðalsteinsson, framkvæmdastjóra Orkídeu og Ottó Elíasson, framkvæmdastjóra hjá Eimi. Og þar sem þeir fjalla lífgasbyltinguna, af hverju hún er nauðsynleg og hverjir eru möguleikarnir. Gjörið þess vel. Já, komið í sæl og velkomin. Ég heiti Sveinn Aðalsteinsson og er framkvæmdastjóri Orkídeu. Með mér er kollegi minn að norðan sem kom á myljandi ferð hér í gærkvöldi gegnum rok og snjó, vantarlega fyrir norðan. Já, það var nú svona bara milt. Ottó Elíasson, framkvæmdastjóri Eims. Hjartanlega velkomin. Við vindum okkur bara strax í fyrstu glæru og vonum að þessi virki. Nei, það er hér, já.
svona já. Við ætlum sem tala þetta, lífgasbyltinguna, af hverju hún nauðsynlega á okkar mati og mjög margra annara og hverjir eru möguleikarnir, að þeir eru nánast óendanlegir. Aðeins þessi verkefni sem að Haraldur kom inn á, Orkídea og Eimur, sem að standa fyrir þessari ráðstefnu í dag með hjálp af mikið af góðum fyrirlesurum sem að tóku okkur ljúfmannlega og vildu endilega koma hingað og halda sín erindi. Eimur fyrir norðan og við hér í Orkídeu erum fyrir sunnan. Reyndar logoin okkar hjá Eimi út í Grímsey og logo Orkídeu út í Vestmannaeyjum, en það nú ekki alveg rétt. Við erum sem sagt með höfuðstöðvar á Suðurlandi, Orkídeu, og Eimur á Akureyri. Við höfum framtíðarsýn sem að felst í því að við viljum sjá sjálfbæra græna framleiðslu úr auðlindu landsins, drifna af nýsköpun, endurnýjanlegri orku og verðmætasköpun. Já, ætlaði ég ekki að Ég minni það. Já, jú, akkurat. Já, ég á nú erfitt með að standa kjur þegar ég tala, en við skulum sjá. Okkur langaði bara aðeins að byrja að horfa okkur fjær. Fyrsta lagi, í þessum geira þá okkur tíðrætt lífmassa og ég mikið fengi að heyra þetta sé mjög óþjált orð og það kannski bara allt eða örfáum orðum það hvað þetta er. Lífmassi í rauninni bara allt lífrænt efni, hvort sem það eru mannfólk eða tré eða gras, dýr, er í rauninni efni sem hefur kolefni sem einhvers konar grunnbyggingareiningur og matvælaafgangar eða mykja eða grasið bakvið gott dæmi í rauninni lífrænt efni sem náttúrulega lifandi þegar það vex á trjánum eða spriklar eins og við, sveinn, eða svo þegar það búið að sláða eða dreifa því, eða henda því, þá byrjar það að brotna niður og rotna og svona í þessu samhengi ágætt að fara að tala þetta sem lífmassa. En þetta niðurbrotsferli, það í rauninni býr til tvennt, annars vegar býr það til gas og þetta gas svona blanda af metani sem við höfum áhuga á í svona orkulegu samhengi og koltvísýringi sem við höfum áhuga á fyrir gróðurhús og aðra ræktun og svo verður til einhver svona kolefnisstappi í þessu tilviki. Þetta er svona, einhver áburður sem fæst til dæmis svona moltugerð eða einhverju slíku, þannig að þetta getur verið jarðbætir eða áburður. Þannig að lífmassinn, allt saman sem hefur lifað, við getum breytt í áburð og gas. Það þannig að náttúrulega váleg veður hafa verið undanfarin ár, það eru kórónuveiran, Úkraínustríðið, þetta hefur náttúrulega orðið til þess að það hefur tognað á öllum virðiskeðjum í heiminum og verkefni kannski sem að snúa að endurnýjanlegri orku, tímalínur fyrir svona stór verkefni hafa verið að lengjast á heimsvísu, hefur mikið verið talað rafeldsneyti, manni finnst svona áhugin aðeins að, ég veit ekki á hvort maður að dvína, en hann aðeins að breytast, þannig að þessar tímalínur fyrir rafeldsneyti eru sífellt að lengjast. Fæðuöryggi á þessum síðustu tímum hefur líka komið miklu meira upp og þetta hefur orðið til þess að ríki heimsins og víða í Evrópu eru að horfa til þess að efla framleiðslu á lífgasi. Þannig að lífgas ekkert rosalega stór hluti af heildarorkunotkun heimsins, en þetta fólk sér að þetta góð leið til þess að efla samfélögin svæðisbundið, vegna þess að þetta svæðisbundin auðlind, má segja, þó að þetta flytja gasið á milli og öll vinnsla og aðföng þau þurfa að vera svæðisbundin. Þannig að þetta líka gott fyrir út frá byggðaþróunarlegu samhengi. Þannig að þetta á uppleið í heiminum í kringum okkur, það eru þessi löndin í kringum okkur og Kína og Indland, þessi stóru lönd, þau eru að horfa til þess að lífgas geti orðið snarþáttur í þessari vegferð. Og af hverju skiptir þetta máli fyrir Ísland? Við erum náttúrulega eyland og það gerir það að verkum að landbúnaðurinn okkar sérstaklega mjög sterklega háður innflutningi á eldsneyti og áburði og auðvitað fleiru, sjálfsögðu, traktorum og öðru slíku. Framleiðsla matvæla á landinu, hún dýr og víða eru vegir ef við horfum á byggðalínurnar og kannski sérstaklega innviði hringrásarhagkerfisins, það er að segja þessi innviði sem við höfum til úrgangsmeðhöndlunar, það eru áskoranir þar.
orkan til sveita, raforkan sérstaklega, hún hefur verið miklu dýrari heldur en í þéttbýli og það hefur verið dreifbýlisálag þannig að orkan til sveita, hún er dýrari og svo hefur mjög illa gengið að framfylgja banni við urðun og lífrænum úrgangi. Þannig að þetta eru kannski svona áskorunir sem við stöndum frammi fyrir sem gera það að verkum að við teljum að innlend framleiðsla eldsneytis og áburðar sé til góða fyrir íslenskt samfélag. Þetta getur aukið fæðuöryggi, þetta getur aukið orkusjálfstæði hjá okkur með innlendri framleiðslu á orku, hvort sem það lífgas eða eitthvað fleira sem hægt að fá út úr lífmassa, til dæmis lífdísel eða einhverju slíku. Þetta er góð leið til þess að efla innviði hringrásarhagkerfisins, auka leiðir og góða leiðir til úrgangsmeðhöndlunar á lífrænum massa. Nauðsynlega er þetta náttúrulega tengt landsbyggðinni líka, þannig að þetta mun efla landsbyggðirnar, sterkari landsbyggðir og svo hefur þetta náttúrulega, við erum skuldbundin til þess að draga saman losun gróðurhúsalofttegunda og ef við gerum það ekki innan einhvers tíma þá þurfum við að borga sektir og þetta er góð leið til þess. Þannig að okkar dómi þá hefur þetta allt með sér til þess að vera góður kostur. Sveinn, þú ætlar að taka við núna, verður það ekki? Nú, það er rétt að taka skýrt fram að við erum hér að fókusera á lífgas. Við erum ekki að tala þegar að úrgangur frá stórgripaslátrun er soðinn í líforkuverum og búa til kjötmjöl og lífdísel. Við erum að tala lífgas hérna sem er annar prósess. Þetta er gerjun sem við erum að tala hér. Þannig að hráefnin geta verið lífrænn úrgangur af ýmsu tagi, húsdýramykja, plöntuleifar, heyfyrningar, strá frá kornrækt og svo framvegis. Þetta er allt blandað, þessu er öllu blandað saman í gerjunartank og út úr þessu er hægt að fá ýmsar afurðir sem að hafa mismikið vægi sem að fer þá eftir því hver er eftirspurnin, í hvað nýtast afurðir og þá erum við kannski fyrst og síðast að hugsa svæðið í kringum verið. Það getur verið, það er náttúrulega lífgas en það er hægt að vinna lífgasið áfram og einangra koltvísýring eða CO2, það er hægt að fá metan, það er hægt að fá hita og rafmagn ef þetta er keyrt í gegnum rafstöð og það er hægt að fá lífrænan áburð sem skiptir okkur mjög miklu máli sem erum að hugsa þarfir landbúnaðarins. Nú, eins og ég sagði, það er söfnun og móttaka, gerjun og gashreinsun eða rafstöð eða hvoru tveggja, ekki bæði í einu, heldur að það er hægt að möguleika á hvoru tveggja. Við sjáum fyrir okkur í stærri verum að þá sé mykjan sótt, kannski ekki með steypubíl eins og er hér á myndinni, en með mykjubíl og safnað hjá bændum og það er síðan gerjað með öðrum úrgangi eða auðlindum, lífrænum auðlindum eins og við viljum líka kalla það. Úr þessu verður gas sem er hægt að vinna áfram og úr þessu verður unnin lífrænn áburður sem við köllum meltu eða digestate. Hann er líka fluttur með bíl, sama bíl, bara þau inn á milli, til bænda aftur. Þetta er svona fyrir stærri verið, en það eru líka til önnur eins og ég kem inn á. Svo er hægt að nota þá lífgasið til að gashreinsa eða einangra metan og koltvísýring og selja hvoru tveggja, koltvísýring til garðyrkjubænda og metan til flutninga til dæmis eða hitamyndunar. Þarna getum við líka tekið lífúrgang frá sveitarfélögum og matvælafyrirtækjum. Það eru til skólpstöðvar erlendis sem að vinna orku úr skólpi. Ef að lífgasið er notað til að knýja rafstöð og það er hægt að gera það beint, að þá myndast líka hiti og raforka. Og raforkan eins og í Þýskalandi að þá er hún jafnvel meiri en öll raforku framleiðsla Íslands. Ef ég man rétt, Magnús, var það ekki? 30 teravattstundir eða eitthvað svoleiðis. Segjum það bara þangað til einhver leiðrétti okkur.
En þetta meira en öll raforkuframleiðsla Íslands, bara lífgasverin í Þýskalandi. Svo eins og við fáum að heyra hér á eftir Terraforming Life, verkefni í Þorlákshöfn sem að nýtir fiskiúrgang og fiskimykju og dauðan fisk og svínamykju frá Kjalarnesi. Hvort að það verður rafstöð eða einangraðir straumar, það á svolítið eftir að koma í ljós, en allavega verður þetta gerjað í lífgas. Svo líka möguleiki að hafa þetta í litlum skala því að það hægt að skala þetta ótrúlega mikið upp og niður. Lágmarkseiningin fyrir sveitabæ 50 kýr. Það nóg til þess að það sé hægt að starta rafstöð, búið til rafmagn og hita og fá betri áburð fyrir bóndann. Það sem sagt allt frá 11 kW og svo bara sky's the limit. Þessi ver vermiðin byrjar í 20 milljónum cirka, sennilega endar það með til þess að tryggja þetta fyrir íslensku veðurfari í 30 milljónum og svo bara fer þetta ekki alveg línulega af því að hér líka stærðarhagkvæmni. Nú hér þá nokkur myndir af verum, þau mjög misstór og við munum heyra betur verið hérna frá Færeyingum sem að Sigurd Pattersson kemur hér eftir hádegið og talar reynslu bænda af afurðum þessa förka lífgasveins í Færeyjum. Maður skaplega montin að hafa lokkað hann hingað til okkar, hann Sigurd, skemmtilegur. Og svo þá stærðargráðurnar bara hreinlega eftir því hvað hagkvæmt að vinna og hverjir kaupendurnir og hvað vilja þeir borga. Þá kalla ég aftur Otto á svið. Ef þú vilt. Já. Sko, þá svona spurningin, hvar, ef við horfum svona á Ísland, sko, okkur vantar límassa og í þessum verkefni sem við erum að horfa til, þá erum við annars vegar náttúrulega þurfum við að hugsa sko, hvar límassinn til staðar, hann náttúrulega mikið til það sem að fólk en sem sagt, það að segja, stærstu úrgangssafar, lífúrgangs á Íslandi eru náttúrulega sveitarfélögin, enda starfrækir stærsta sveitarfélagið á Íslandi, einu lífgasstöðin á Íslandi í dag. Það eru afurðastöðvar í kjöti og mjólk sem eru sérstaklega fyrir norðan og sunnanland og sjálfsögðu víðar. Það eru fiskvinnslur og svo náttúrulega eru þessir möguleikar á eldi og laxi, eldi og laxi á landi og sjó. Og svo náttúrulega heilmikill límassi hjá bændum, það náttúrulega bændur það í formi mykju, það garðyrkjuúrgangur mikið til, það eru mögulega heifyrningar og annað slíkt. Og eins og Sveinn var að lýsa, þá hugsunin í þessu öllu saman að sko, allavega í þessum verkefnum sem við erum að hugsa, þá landbúnaðurinn, hann alltaf í forgrunni og í rauninni þarfir landbúnaðarins eru settar í fyrsta sæti hvað þetta varðar. Það sem við erum að horfa til þess að, eins og Sveinn var að lýsa, það eru þá bílar sem eru starfræktir sem að sækja mykju og hún í raun fengin að láni hjá bændum, hún fengin að láni inn í verin og við puðrum upp gasi þar og svo fá aftur bændur meltuna sem þá nýttur sem áburður. Nú, en þegar við horfum á ávinning bænda þá reynslan sú af meltunni, það er að segja mykja sem hefur fengið að gerjast, hún auðlestari áburður í sjálfu sér og þetta reynsla frá öðrum löndum og meðal annars frá vinum okkar í Færeyjum. Og víða náttúrulega líka bætt, getum við bætt við öðrum lífúrgangi og þá koma önnur næringarefni inn sem hafa ekki náttúrulega verið í mykjunni, hvort sem það matarleifar eins og gert í den magiske fabrikken í Noregi sem sást á mynd. Þetta áburður sem alveg eins og mykjan í sjálfu sér, hún auðgeymd, þetta á svipuðu formi, hún kannski aðeins þykkari og það þá hægt að geyman og dreifunum þegar við á. Þetta fáum við líka viðbótarnæringu frá öðrum lífrænum leifum og þetta felst líka óhjákvæmilega þegar við fáum
annan lífúrgang inn í til dæmis eins og garðyrkjuúrgang eða sem sagt matarleifar, þá sparar þetta hreinlega innkaup á tilbúnum áburði. Og þetta getur hleypið fyrir sem sagt lífgasvera af einhverju stærð eins og verður rætt hérna á eftir, jafnvel á tugum milljóna fyrir nærsamfélagið eða þá sem taka þátt í þessu. Þetta minnkar kolefnisspor og lyktarmengun líka, það er að segja meltan, hún lyktar minna, það er búið að svona gassana. Ef að það er sett upp rafstöð með þessu, þá getur þetta verið varaafl eða viðbótarafl, það er svona alltaf fyrir eftir staðsetningu á lífgasverinu. Og þetta náttúrulega eykur framboð á koltvísýringi, sérstaklega á Suðurlandinu fyrir garðyrkjubændur og þetta eru gróðurhús víða um land, til dæmis á Norðurlandi. Og þetta er síðan bæði umhverfisvænni lausn á úrgangslosun fyrir garðyrkjubíli, þetta er líka umhverfisvænni lausn fyrir bara úrgangslosun sveitarfélaga, víðast hvar. Og akkurat, samfélagslegi ávinningurinn við erum að efla hringrásarhugsunina, við erum að efla umhverfishugsunina með þessu og við erum að byggja undir þessa innviði hringrásarhagkerfisins sem við þurfum að gera. Það eru möguleikar á nýjum afurðum í tengslum við þetta og það er nýsköpun í þessu líka, kannski ekki svona Evrópubundin nýsköpun, en allavega svæðisbundin nýsköpun. Þetta er, fáum lífrænan áburð og svo eru möguleikar á alls konar gastegundum, metani og koltvísýringi og annað slíkt. Og ef við skoðum þessar afurðir aðeins, sem sagt, koltvísýringsgjöf er náttúrulega nauðsynleg til þess að framleiða grænmeti og garðyrkjubændur á Íslandi, þeir hafa nú ekki haft miklu úr að velja þegar kemur að því að fá koltvísýring eða kaupa koltvísýring til sinna nota. En með þessu móti þá verður hægt allavega að hafa stöðugt framboð á sem sagt, innlendum koltvísýringi og lífkoltvísýringi sem er þá, hann kemur betur út í þessum kolefnisbókhaldsreikningum heldur en innfluttur koltvísýringur. Þetta er þá einmitt, eins og áður var sagt, umhverfisvænni leið til þess að losa úrgang á garðyrkjubílum og garðyrkjubíli eru náttúrulega orkukræf, þau eru orkufrek, það er mikið af ljósum sem þarf að lýsa upp tómatana þannig að þeir verið rauðir og gulir og þannig að þetta getur komið til bóta þar. Metangasið má að sjálfsögðu nýta til orkuskipta í samgöngum og svona, það hefur nú ekki verið neitt sérstaklega svona jákvæð umræða kannski þetta á Íslandi undanfarin ár, en sko ég myndi segja minni bílarnir verða sjálfsögðu rafvæddir, fólksbílar og annað slíkt og þar er rafvæðingin að taka við, hún er kannski að koma eitthvað inn í stærri bílana líka, en þegar það kemur að sko lengri vegalengdum og kannski stærri faratækjum, þá er metan ennþá góður kostur og það sem við erum að horfa til er sem sagt með því að byggja upp stýrða framleiðslu á Eyjafjarðarsvæðinu, þá erum við komið með 2 fasta pósta þar sem framboð á metani er stöðugt og auðvitað opnar það strax nýjar víddir fyrir til dæmis flutningafyrirtæki eða fólk sem keyrir reglulega á milli til orkuskipta. Þannig að við teljum líka að þetta sé framboðsvandi í því hvernig þetta hefur verið að þróast. Það er allavega ekki vandræði með það að selja metan á Íslandi eins og við fáum örugglega að heyra frá fulltrúum Sorpu seinna í dag. Nú það góða við þetta, og svo er alls konar iðnaður sem brennir olíu sem getur að sjálfsögðu líka nýtt metangas. Tæknin, hún er öll til staðar, þetta eru bara brunavélar eins og við þekkjum og höfum þekkt í mörg herrans ár. En svo vegna þess að svona stundum dálítið gjörna að hoppa á einhverja svona allsherjarlausnir, ég vil segja, og kannski hefur svona orkuskipta umræðan farið dálítið í þá áttir eða svona hefur erfitt við að ná dýpt og svona breytt í hana. Og metangas er að sjálfsögðu engin allsherjarlausn. Ég meina, þessi lífmassi sem við höfum til umræðu á Íslandi, hann gæti, held ég á góðum degi, staðið undir 5-10% orkuskiptum. Svona, þetta er einhvern bíl þarna á milli. En þetta er hellingur. Þetta er heilmikið þegar að kemur að landsmarkmiðum Íslands. Þannig að þetta, ég meina, meðan við erum til, meðan við borðum og mat og gerum það sem við gerum, þá verður til metangas. Og þá er allt eins gott að nýta það. Þannig að ég held að það sé líka, það er svona eiginlega punkturinn í þessum vangaveltum, í tengslu við lífmassa og orkuframleiðslu, er að þetta mun alltaf fylgja okkur. Metangas mun alltaf fylgja okkur og þá er allt eins gott að gera það vel og nýta það vel.
Svo náttúrulega við höfum undirgengist alþjóðlega skuldbindingar þegar kemur að því að við þurfum að draga saman losun. Þegar kemur að losunarbókhaldi fyrir svona lífgasver, þá má telja til þríþættan ávinning. Það bætt meðferð á búfjáráburði sem svona sá þáttur þegar kemur að losun frá landbúnaði sem svona einna stærstur. Urðun á lífúrgangi, hún náttúrulega de facto bönnuð á Íslandi en okkur gengur mjög illa að fylgja því eftir. Hún náttúrulega bönnuð og urðun á lífúrgangi hún býr til mikið metangas að sjálfsögðu sem mjög vond gróðurs- og lofttegund. Og svo með því að skipta út jarðefnaeldsneyti sem möguleiki með þessu, þá verður náttúrulega til samdráttur. Þannig að það þríþættur ávinningur fyrir losunarbókhaldið. Þannig að þetta ástæðan til þess að ríkið ætti náttúrulega að renna hýru auga til svona verkefna og hjálpa okkur að láta þetta raungerast. En hvað þýðir þetta rauninni mikinn samdrátt? Auðvitað fer það svona aðeins eftir samhengi. Það fer eftir svona einstökum dæmum hversu mikill samdrátturinn en eitt svona lífgasver sem framleiðir kannski, veit það ekki, 1.000.000 rúmmetra. 1 rúmmetri af gassi svona á við 1 lítra af olíu þegar kemur á orkuinnihaldi. Hann svona á við útskipti á, ég vil ekki segja 1 til 3 frystitogurum, svona pínu eftir því hvernig hvað tekið inn í myndina og hvernig við reiknum það. Og ef að við gerum nú ráð fyrir því að ríkið myndi vilja styrkja uppbyggingu á svona lífgasverum, bara rétt eins og þau gera í gegnum Orkusjóð, það að segja styrkja þriðjung, þá á 20 ára tímabili sem þá það að segja sú losun sem forðuð vegna lífgasversins sem starfrækt á afskriftatíma þess, segjum á 20 ára tímabili, þá kostar tonnið kannski svona 1.000 til 3.000 krónur af koltvísýringi. Það að segja forða þessari losun og koltvísýringi kostar cirka þetta. Þetta svona cirka 10 til 25% af verðri keyptar heimildar eins og hún, það að segja kolefnisheimildar á markaði eins og hún var í gær. Og við teljum, svona með því að horfa á þetta Íslandskort sem við vorum með áðan, að það eru nokkrir raunhæfir kostir til lífgasframleiðslu á landinu og þeir gætu kannski skila þetta. 3 til 5% markmiðum af Íslands samdrátt í losun. Og þetta svona á við 1 frystitogara. Það að segja, já, svona 1 til 3 eftir því hvernig við hugum, en þetta á pari við það að skipta út jarðefnaeldsneyti í sjávarútvegi. Svona ef við tökum þetta saman, eins og ég segi, af hverju er hún nauðsynleg, lífgasbyltingin, við teljum að hún sé náttúrulega nauðsynleg vegna þessara ytri aðstæðna sem á okkur steðja og við teljum líka að það sé ávinningur fyrir samfélagið, líka fyrir bændur að taka þátt í þessu. Þau stuðla að sjálfbærni í landbúnaði sem náttúrulega undirstað fæðuöryggis. Fæðuöryggið mikið rætt. Ég meina, þetta innlenda eldsneytisframleiðsla, þetta betri, hvað að segja, þetta verður til áburður líka sem að getur lækkað kostnað við áburð í jarðrækt og öðru slíku. Þetta löglegu farvegur fyrir lífrænan úrgang og það hörgull á slíkum farvegum á Íslandi. Lífgasver framleiða verðmætar afurðir, metangas og koltvísýring, raforku, þar fram eftir götunum. Þetta getur haft með sér aukinn fyrirsjáanleiki í rekstri á þeim svæðum þar sem lífgasver eru starfrækt. Þetta getur líka dregið úr fjárfestingaþörf hjá kúabændum sem eru kannski að horfa fram á stækkun á fjósi. Þetta getur dregið úr þörfum fyrir haughús ef að þú ert með lífgasver nálægt sem að sækir til þín mikju. Þetta og hefur alls konar annan ávinning og svo fá bændur í staðinn meltu sem auðlistari áburður fyrir nytjaplöntur. Þessi lífgasver gefa okkur, það ekki alveg augljóst kannski hvernig við að sinna orkuskiptum í landbúnaði. Ég meina, þessir rafmagnstraktorar eru dýrir og kannski dreifikerfið oft til sveita, það veikara. En þetta allavega getur verið, munið 5% orkuskipti, við þurfum ekki endilega að fara alla leið í fyrsta stökki. Þannig að þetta leið til þess að fara að sinna því. Þetta getur orðið hagkvæmur hluti af aðgerðaáætlun Íslands í loftslagsmálum og svo yfirfærslugildi þessara verkefna sem við erum að skoða, þau eru rík. Þannig að þetta var það sem við vildum sagt hafa, Sveinn, var það ekki? Já, ef við ekki bara þakka fyrir. Takk fyrir, já.
Við þakkum þeim Sveini og Ottó kærlega fyrir þetta og næstur í pontu Magnús Ingvi Jósefsson, verkefnastjóri hringrásargarða Orkídeu, hjá Orkídeu. Og hann ætlar að fjalla lífgas og ábyrgð að vera í uppsveitum Árnessýslu. Vertu velkomin. Já, komið í sæl. Svona til að hafa hlutin í réttu röð, þá hérna bakkilsi nýkomið, nýbakað, ilmar afskaplega vel og við gjörum þið svo vel. En ég ætla að segja ykkur frá áformum lífgas og ábyrgð að vera í uppsveitum Árnessýslu og ég heiti Magnús Ingvi Jósefsson og er verkefnastjóri hringrásargarða hjá Orkídeu. Nú, þetta verkefni ekki á sér ákveðin aðdraganda. Það er að segja, við tökum þátt í Evrópuverkefni sem heitir Value for Farm. Það allstórt og með fjölda samstarfsaðila og við höfum fengið, Orkídea hefur fengið 40 milljónir úr því verkefni til að skoða fýsileika staðbundinnar lífgasframleiðslu á Íslandi. Og við höfum gert það svona sýnidæmi uppsveitir Árnessýslu. Og við höfum þarna að vinna með mjög virtum aðilum og kannski helst nefna hérna niðri þá sjáum við samtök lífgasframleiðenda í alþjóðleg samtök lífgasframleiðenda. Sömuleiðis Enagro sem leiðir verkefnið, Wageningen háskóli í Hollandi og fleiri auðvitað. Og þetta hefur verið mjög dýrmætt, má segja bara mjög verðmætt handrið á þessari vegferð. Við höfum sömuleiðis fengið innlendan styrk sem ég held að hafi nú verið kostaður af Rannís, garðyrkjubændum, og við fengum danska fyrirtæki Niras sem eru sérfræðingar á þessu sviði til þess að framkvæma með okkur fýsileika greiningu, svona hagkvæmni mat. Hagkvæmni mat á því hvort að þetta væri raun og veru fýsilegt með við þá hráefnisstrauma sem eru þarna í uppsveitum. Og það eru þessir erlendu sérfræðingar, þannig að við byggjum þennan málflutning okkar og þessar greiningar okkar á þessari vinnu og gögnum frá þessari vinnu. Nú áfangar verkefnisins frá 2023 þá var á vegum Value for Farm framkvæmdir rýnuhópar og viðhorfskönnun og þar töluðum við bændur og haghafa í uppsveitum. Það var síðan árið 2003 sömuleiðis frumgreining og fýsileika lífgasframleiðslu sem var þá framkvæmd af Niras. Við unnum úr þessum gögnum sviðsmyndir Orkídea sem við síðan kynntum fyrir haghöfum og bændum í uppsveitum. Það gerðist árið 2024. Samhliða unnum við svona drög að viðskiptaáætlun sem við lögðum sömuleiðis og kynntum fyrir þessum haghöfum og það hefur vakið áhuga þeirra. Og það hefur leitt til þess að það hefur verið stofnað rekstrarfélag núna nýlega sem heitir Lífgas ehf. Nú, við erum núna að vinna að ítrun á þessari viðskiptaáætlun og sömuleiðis að skoða fjármögnunarmöguleika vegna þess að það auðvitað bara þessi steinn sem að þarf að velta í þessu samhengi. Value for Farm-verkefnið heldur áfram og við erum enn með megna af þessum peningum, þessum 40 milljónum í handraðanum og þeim verður varið síðan alveg upp úr þetta ár og svo 2026 til þess að skoða og raun og veru bara styðja við framgang þessa verkefnis. Og það á kannski ekki endilega við bara Suðurland, þetta sömuleiðis á landsvísu. Nú, þeir komu nú ágætlega inn á þetta kollega mínir hérna áðan, en tilgangurinn auðvitað að framleiða orku og hita og lífkoltvísýring og þessar afurðir, þessar verðmætu afurðir sem ykkur voru kynntar áðan og gera þetta frá úrgangsstraumum frá landbúnaði og garðyrkju í uppsveitum Árnessýslu og þetta leysir ákveðin urðunarvanda bænda. Ottó bendir á að það sé í raun og veru, já það allavega þannig að það þarf að fylgja ákveðnum reglum og ferlum við urðun og lífrænum úrgangi og þessum ferlum í sjálfu sér ekki fylgt en það heldur engin eftirfylgni með því að þeim sé fylgt. En það á að strekkja á þessu öllu saman samkvæmt aðgerðaáætlun í loftslagsmálum árið 2028, þannig að það ekki ráðnum í tíma sér tekið. Nú, með því að draga úr urðun, þá draugum við úr bara þessari náttúrulegu metanlosun, hvort sem það þá urðun og garðyrkju úrgangi eða þá bara dreifinga eða geymsla á mykju. Og vandinn náttúrulega sá í raun og veru að metanið miklu öflugri gróðurhúsalofttegund en koltvísýringur. Þannig að það, ef við getum fangað það og unnið eitthvað úr því með skynsamlegri hætti þá mikill ávinningur af því. Nú, þetta fylgir gildum hringrásar í raun og veru og þannig að við erum að vinna úr þessum úrgangsstraumum sem næst upprunastað og við erum að draga úr nýhráefnisnotkun og sérstaklega viljum við draga úr innflutningi á ólífrænum innfluttum áburði sem alveg afskaplega mengandi fyrirbæri.
og sömuleiðis oft innfluttum ekkert endilega, hann er eitthvað koltvísýring framleitt hér, en hann er ekki lífrænn í því skilningi. Ef hann er framleiddur hér, þá kemur hann upp úr jarðvarmavirkjunum. Og það í bókum Evrópusambandsins er losun af mannavöldum, allavega eins og staðan er í dag. En lífrænn koltvísýringur sem kemur þá upp úr þessu gerjunarferli og brunaferli er alveg einstaklega verðmæt afurð í dag, vegna þess að hún er svo til hlutlaus í kolefnisbókhaldi. Þetta er bara hluti af náttúrulegu lífkerfi jarðar, eins og Otto útskýrði hér áður. Þannig að það er eftir miklu að sækjast. Svo er auðvitað að hámarka yfirfærslugildi verkefnisins með tilliti til náttúrulega tækifæra í öðrum landshlutum. Þetta styður beint við aðgerðaráætlun í Íslands í loftslagsmálum og sérstaklega þá náttúrulega þetta með samdráttum samfélagslosun og auðvitað leysir þennan eða stuðar að því að leysa þennan úrgangsvanda bænda og sömuleiðis í aðgerðaráætlun er þar sem sagt tekið til áforma uppbyggingu á lífgas eða líforkuverum á Íslandi. Og þetta er svið sem þið kannski kannist við, þetta var eitthvað sem var búið til snemma í ferlinu, þetta bara útskýrir raun og veru við sækjum mykjuna til 30 kúabúa í sirka 30-35 km radíus frá lífgasverinu. Henni er safnað saman í móttökustöð, við bætum við heifyrningum og öðrum lífrænum úrgangi og auðvitað garðyrkjuúrgangi frá garðyrkjunni og þetta er auðvitað gerjað, svo er lífgasinu brent í rafstöð, metanhluta lífgasins brent í rafstöð og við föngum að hreinsum koltvísýringinn, hann er síðan nýttur til ræktunar, til ylræktunar, nytjajurta og sömuleiðis verður til í þessu ferli auðvitað hit og rafmagn sem er þá bara selt. Meltan fer aftur til bænda. Þetta er raun og veru bara kaups. Það er lagt til, bóndinn leggur til tonn af hráefni, fær í staðinn tonn af lífrænum úrgangi, sem er þá lífrænni meltu, digestate, sem er þá lífrænn áburður. Þetta skólast til, Þannig að árangursvísar við áætlum að við gætum framleitt mögulega 1,2 miljón rúmmetra lífgasi úr þessum 50.000 tonnum sem við höldum að séu þarna til staðar og það mun þá leiða til verulegs samdráttar í losun og nú mun ég það er að ræða það er ykkur þúsundir tonna en þetta þarf að reikna niður í rót þannig að við skiljum það betur. Auðvitað verður það til vegna þess að við komum í veg fyrir urðunin og svo auðvitað líka dreifing og geymslu á mykjunni. Nú við áætlum að geta framleitt og selt þarna að ræða rúmlega 2 miljón kílóvattstundir af rafmagni og 2,6 tæplega miljón kílóvattstundir af hita. Nú þegar við náum fullum afkostum í þessu veri þá ættum við að geta framleitt sirka 2000 tonn af þá lífrænum koltvísýringi sem aftur er premiumvara og það er náttúrulega gert í gegnum þetta brunaferli sem hefur verið til umfjöllunnar hér. Við fáum kaups svona sirka 50.000 tonna meltu sem er þá lífrænn áburður, kemur það í stað mykju og það er svo sem hún er náttúrulega lyktarlaus, svo til lyktarlaus, hún er auðdreifanleg og að öllu leyti hefur ákveðna kosti og er auðvitað mikið umhverfisvænni áburður heldur en þessi innflutti ólífrænni áburður sem verið er að nota, tilbúna áburður. Nú, árlegur samdráttur vonustu til að gætu orðið 500 til 800 tonn af innkaupum og innflutningi á ólífrænum tilbúnum áburði sem er held ég allur innfluttur. Og sömuleiðis eru þá að ræða þarna sirka 3000 tonn í árlegum samdrætti í urðun. Þetta er nú svona varlegt mat en við höldum við ættum alveg að geta ná því þarna á þessu landsvæði. Fjárfestingu áskorunir. Lífgasver af þessum toga, þessar stærðargráðu, kostar milljarð, rúmlega milljarð og við áætlum að rekstrartekjurnar gætu verið 153,5 milljón. Það er semst capexið og ópexið tæpar 94 milljónir. Þannig að það þýðir það að rekstrarafgangurinn fyrir fjármagnslið er tæpar 60 milljónir og þessar tölur eru náttúrulega ekki tilífandi í bjartsýni og þær eru það heldur ekki erlendis sem er auðvitað ástæða þess að þessi iðnaður og uppbygging á þessum iðnaði er styrktur allverulega af stjórnvöldum í nágrannaríkjum okkar. Þannig að það er algjörlega sýnt að styrkir frá hinu opinberu ríki eru bara þessi
eins og maður segir, sko, sem maður sletti þetta turnkey sem að veltir þessu áfram. Og það mun hafa úrslit áhrif á fýsileika verkefnisins og það þá bæði styrkir í formi fjármagnsliða, það að segja sko bara beinir styrkir og ykkur lán mögulega þá á móti því, en það líka bara reynlega bara rekstrarhlið, bara tekjuhlið verkefnisins. Þannig að við getum til dæmis sagt að framlag frá ríkinu geti borga bara tonn fyrir forðaða losun sem að næst með þessu lífgasveri og það það sem að gerist erlendis. Þannig að sko, danska ríkið til dæmis hér í dæmi af því, sko, danska ríkið, ég reknaði þetta bara í gær, sko, að gengi gærdagsins, sko, þá voru það 264 milljarðar upp að árinu 2049 sem að þeir eru þá að veita til uppbyggingar á lífgasiðnaði þar í landi. Það eru auðvitað aðrar forsendur, það er náttúrulega lífgas notað til þess að búa til orku og það er náttúrulega gasdreifikerfi og svo framvegis, en það segir manni samt að þetta þarf að koma til þannig að fýsileikinn sé skýr. Og sömulegis í Svíþjóð, þá voru það 2 milljarðir sænskra króna sem að ég síðast nú gera var 26,5 milljarðar sko, árið 2024. Þannig að þetta er eitthvað sem að þarf að taka til umfjöllunar. Ávinningurinn, eins og kom fram áðan, það er náttúrulega þessi aukni fyrirsjáanleiki, rekstri, sjálfbærni, tryggt framboð og svo framvegis sko. Það er einokun eða bændur búa við einokun framboð á koltvísýring sko. Og hann er ekki að lífrænum toga, þannig að þetta er eitthvað sem skiptir verulegu máli. Og yfirfærslugildi verkefnisins auðvitað að öðlast reynslu af þessari tækni og aðlaga hana að íslenskum aðstæðum og skilja betur þá áskorunar og tækifæri sko á landsvís og þetta er sama kortið og þið sáuð áðan, en fengið frá Vegagerðinni. En okkur reiknast til að til viðbóta við þessi 50.000 tonn sem við sjáum að gætu verið hagnýtt í uppsveitum Árnessýslu sko, þá gætu verið 100.000 tonn á Suðurlandinu til viðbótar sem að bíða þá þess að vera umbreytt í verðmæti. Þannig að ég þakka fyrir mig. Við þakkum Magnúsi Ingva fyrir áhugavert erindi og næsta ætla ég að bjóða Karinni Mist Kristjánsdóttur, forstöðumann Orku og Sjálfbærni hjá EIM. Hún ætlar að fjalla lífgasverið á Disneysi við Eyjafjörð. Vertu velkomin. Góðan daginn. Takk fyrir að vera hérna í dag. Gaman að sjá okkur svona mörg. Ég heiti Karen og ég er lífferðlaverkfræðingur. Ég er starfsmaður EIMS á Norðurlandi og er komin hér í dag til að segja ykkur frá verkefni sem við höfum verið að vinna að og fjallar lífgasver á Disneysi. Það sem við höfum í raun og kannski mikilvægt að segja hér er að það er búið að vinna gífurlega mikla vinnu á þessu svæði á undanfarnum árum. Og það er búið að greina mikið af þessum úrgangsstraumum og sækja mjög mikið á gögnum. En það sem við hjá EIM höfum gert, við tókum og hýstum þetta verkefni frá hausti 2024 og þá höfum við í raun svolítið skýrt sviðsmyndina, þrengt ramman og reynt að komast nær raundæmi fyrir því hvernig þetta getur raunverulega litið út ef við skildum fara í rekstur og slíku veri, koma svolítið nær því að átta okkur á því hvort þetta sé í raun góð eða vond hugmynd. Svo bara svona af því að við komum alls þar að, og kannski byrjum við hérna, það er kannski margir betri landafræði en ég, en við erum hérna, við erum í Eyjafirði og Disneys er í raun 25 km norðan við Akureyri. Svo ég ætla í raun bara að segja ykkur í stuttumáli, ég hef bara 10 mínútur til að segja ykkur frá hvaða er sem við höfum verið að gera og svona fara létt yfir niðurstöðurnar frá verkefninu. En eins og ég sagði áðan að þá er í raun mikil stóð í þeim svona grunni sem var sem sagt búið að vinna áður og í þeim gögnum sem við höfum tekið saman, en við bættum síðan ofan á þá vinnu og dróum upp sviðsmynd. Þannig að við í raun ákváðum magn inn í kerfið, fórum í forhönnun á þessari vinnslu sem er ekki læst en gefur okkur í raun tækifæri til að komast nær því að átta okkur á því hvernig þetta getur litið út.
Eitt af því fyrsta sem við gerðum og svona kannski líka mikilvægt að nefna hér að við náttúrulega erum okkar sérfræðiþekkingu, ég er líffræðiverkfræðingur og oft til dæmis eðlisfræðingur en það er mikilvægt að fá fólk á borðinu sem að þekkir til í umhverfinu og áttar sig svona á því hvað er mikilvægt og er með sérþekkingu á því sviði og því höfum við nýtt á fjármuni sem að við höfum fengið inn í verkefni til þess að kaupa í raun þjónustu af ýmsum aðilum. Þannig að við höfum svolítið farið þá leiðin í þessu. RML, Ráðgjafarmiðstöð landbúnaðarins, vann í rauninni kringu verkefni fyrir okkur aukna greiningu á svæðinu. Við fórum 30 km fyrir utan Disnes, fórum á þá bæi og fórum í það að greina í raun magn kúamykju. En ekki eingöngu magn, heldur fórum við líka í það að skoða þurrefnisinnihaldið í þessari mykju, skoðum í raun aðstöðu á bæjum, aðgengið, hversu auðvelt er að komast að og sækja þessa mykju. Og eins var svona hafið að einhverju leyti, það var startað örlitlu samtali í raun bara áhuga á þátttöku. Það var svona þreifað fyrir það hvernig svona þeirra sýn var á þetta og byrjað kannski aðeins líka átta sig á því hvaða spurningar myndu rísa. Og við höfum tekið það svolítið með okkur í vinnuna til að átta okkur betur á því hverju við þurfum að huga að í okkar vinnu til þess að tryggja í raun traust í þessu, því það er mjög mikilvægt að þetta sé samvinnuverkefni á milli allra hagsmuna aðila. Gögnin frá RML tókum við svo áfram og unnum þá með Eflu kostnaðar útreikninga fyrir söfnunarkerfi á mykju og svo dreifingu og meltu. Og við erum að vinna svolítið með þetta sama konsept og þeir eru búin að heyra nokkur sinnum, þar sem að við í raun sækjum mykju á bæinn og skilum frá okkur meltu eða ábyrgði. Efla í raun fór yfir kaup og rekstur á mykjubílum og hannaði með okkur söfnunarkerfi með að við í raun þá þennan 30 km radíus og þar sem við skoðum í raun hvar brestur hagkvæmnin, í raun hvar er hagkvæmnin í því að sækja, hversu langt getum við keyrt til þess að við erum ekki að raska hagkvæmnin í þessu. Við fórum einnig í forunu vinnslukerfa og ég ætla ekkert að fara neitt sérstaklega djúpt í þetta, en þetta var vinna sem lá miklu leyti á borðinu hjá okkur hjá Eimi, en mér langaði líka bara til að segja frá því að við unnum þetta þétt með Orkídeu og hér höfum við verið að vinna milli svæða, Suðurland og Norðurland, nýta svolítið krafta hvers annars og við erum ekki öll að vinna það sama. Þannig að við höfum svolítið reynt að vinna þetta saman til þess að vera líka að bera saman svipuð gögn. Það áttu okkur betur á því þegar við erum að bera saman verkefnin okkar. Þetta er svona smart glæri hérna, ég ætla bara að koma inn á alla, svona. Þetta er í raun sviðsmyndin sem að við í raun læstum niður. Við erum að taka inn og aftur, við læsum niður þessari sviðsmynd til þess að geta átt okkur á kostnaðinum. Við erum að taka inn 20.000 tonn eða höfum hugsað okkur eða langa til þess að geta tekið við 20.000 tonnum af kúamykju, 2.900 tonn af sláturúrgangi og 2.400 tonn af lífrænum heimilisurgangi. Og þessi lífræni úrgangur er í dag sendur í moltugerð í Eyjafirði. Og þetta er í raun bara, aðgengilegt magn og það eru til bara nákvæmar tölur þetta magn. Þannig að það er kannski líka mikilvægt fyrir mig að koma áleið sér að þetta er í raun mjög raunhæf sviðsmynd sem við erum að byggja. Við erum ekki að taka þetta úr lausu lofti og við erum raunverulega að fara kannski frekar varlega heldur en of geista áfram í þessu. Við sjáum fram á að geta framleitt 1 milljón normarúmetra af gasi og erum þar með 2 farvegi. Við ætlum að vera með þá í þessari sviðsmynd aftur beina sölu á gasi til notanda á svæðinu en eins höfum við hugsað að selja til samgangna. Og svo erum við með meltuna, með ábyrgðin sem að myndi þá fara aftur til bænda og þar erum við að hugsa ábyrgðagildið í sem sagt meltunni í því sem skilað aftur, að þú ert í raun að vinna eftir köfnunarefnisbókhaldi þar. Út frá öllu þessu, og ég vona að þið fylgir mér ennþá, þá unnum við rekstrarlíkan og þarna fengum við svo KPMG með okkur. Þeir unnum okkur rekstrarlíkan þar sem við tókum í raun gögn frá fyrri verkþáttum og reyndum svolítið að sannreyna þetta. Sannreyna sviðsmyndina sem við vorum búin að teikna upp. Og það aftur, þetta er bara mjög raunhæf sviðsmynd, þetta er lítill skali og það eru tækifæri til stækkunar. En niðurstöðunar úr þessu, það lofa bara virkilega góðu og kannski, eins og það, er fyrir okkur að þá erum við svona, já, við vorum kannski ekkert endilega búast við þetta myndi líta svona vel út. En við í raun bara, sjáum í raun að þetta er,
eins og ég myndi kalla það bara, þú veist, þetta eru bara góðar og grænar tölur, þetta lítur vel út, þetta er ekstra hagkvæmt og á sama tíma erum við að sjá allan annan ávinning sem að við höfum verið að tala hér fyrir í dag. Og við höfum eins og Magnús orðaði svo vel að þá höfum við mikið verið að tala þessa yfirfærslu yfir á önnur svæði og við erum náttúrulega að vinna á öllu Norðurlandi eimur og höfum alveg hugsað okkur að geta yfirfært þetta yfir á fleiri svæði og nýta þessa vinnu áfram. Við erum bara komið með núna virkilega góðan grunn að fjármögnun næsta skref í verkefninu og við sjáum í raun að þetta býr yfir bara rosalega góðum efnahagslegum tækifærum, bæði fyrir fjárfestan og einnig fyrir samfélagið. Svo ef við förum að segja ávinningin, af því að ef þau eru ekki búin að ná því að melta er frábær, þá fáið það einu sinni enn. Við erum aftur að tala minni þörf á innfluttum ábyrgði og sparnaði rekstri fyrir bændur. En eins og Otto kom inn á áðan líka, ég meina þetta getur líka skapað þetta öryggi. Ef við erum komið með staðbundna framleiðslu á gasi á Norðurlandi og Suðurlandi, þar sem við erum með stýrða og örugga framleiðslu, þá erum við komið orkuöryggið í metaninu. En það sem mér langar líka að nefna er að sko, þessi úrgangur, lífrænu úrgangur sem í dag fyrir í moltugerð, hann ber með sér hliðgjöld og sveitarfélagið er að borga undir meðhöndlun á þessum úrgangi. Og við erum að sjá að með þessu að þá getum við lækkað allverulega þessi hliðgjöld fyrir sveitarfélagin. Þannig að við erum að lækka kostnaðinn hjá sveitarfélaginu við meðhöndlun á lífrænum úrgangi og einnig afurðastöðvum. Þannig að aftur bætt meðferð lífræns úrgangs frá matvælavinnslu og við erum alltaf að hugsa þessu auknu verðmætasköpun. En hver eru það næstu skref hjá okkur? Hér erum við náttúrulega bara að hefja samtalið. Við erum tiltölulega nýlega búin að fá þessar niðurstöður í hendurnar og ætlum svona að fara að taka áfram þetta samtal og þá sérstaklega við þessa stærstu hagsmunaaðilar. Það eru bændur, það eru afurðastöðurnar og það eru sveitarfélögin. Þannig að við erum að fara með þessa niðurstöður, að tala við þessa hagsmunaaðila og vinna þetta áfram með þeim. Af því að eins og ég sagði áðan þá er þetta samvinnuverkefni og rosalega mikilvægt að við vinnum þetta þétt saman til þess að allir fái það sem hægt er að fá út úr þessu, af því að tækifærin eru alveg klárlega til staðar. Takk kærlega fyrir mig. Takk kærlega fyrir þetta, Karen. Meðast áhugavert að því að vera að tala moltu og það er einmitt búið að vera umræðu efnið á heimili mínu síðustu vikur af því að maðurinn minn er komið þér áhyggjur fyrir moltugerð og það eru komið 7 tunnur fyrir utan húsið mitt. Svona moltutunnur. En það er kannski, ég veit ekki alveg hvar það endar mögulega með skilnaði en það er annar mál. Næsta ætla ég að bjóða Gyðu sem var mikill fengur fyrir okkur í Bændasamtökunum að fá Gyðu til starfa. Hún starfar sem verkefnastjóri og ætlar að flytja fyrir okkur erindi varðandi Terraform Life sem er lífgas og ábyrgðarframleiðsla og hliðarströmm landeldis og búfjárhalds. Vertu velkomin. Ég fékk ábendingar það og þá gildir jafnt mig sem aðra að tala meira í mikrofóninu upp á upptökur. Ekki satt? Já, takk. Komið sæl, gaman að sjá ykkur og gaman að vera með ykkur og mér langar að þakka Orkídeu og EIM fyrir að standa að þessari ráðstefnu. Gott að koma saman og læra og kynnast betur. En ég heiti sem sagt Gyða og ég vinn hjá Bændasamtökunum eins og Margrét sagði, mér er verkefnastjóri þar og ég ætla að kynna ykkur aðeins fyrir terraforming. Hvernig fer ég yfir á? Hér. Ctrl+L, Sveinn bjargar mér hérna. Ég er klikkað á því að senda honum þetta á réttu formati. En ég vonaði fyrirgefið mér það. Já, terraforming er sem sagt tilraunaverkefni eða pilotverkefni sem er styrkt af LIFE. Og LIFE er umhverfis- og loftslagsáætlun Evrópusambandsins og hann er hérna Rúnar sem skrifaði mitt umsóknina. Finnst dálítið eins og hann eigi að vera hér í minn stað en þetta var fyrsta verkefni sem fekk þennan styrk hér á landi og markmiðið er að skapa samþætt landbúnaðar og fiskeldiskerfi. Þannig ætlum að nota bæði hliðarstrauma úr landeldi og landbúnaði. En hvað ætlum við að gera nákvæmlega? Jú, við ætlum að taka búfjárúrgang og fiskiseyru og búa til lífrænan áburð og lífgas.
Þannig að þetta eru 2 hliðarstraumar sem við ætlum að taka saman og úr verða 2 afurðir. Og markmiðið það speglar dálítið sem er búið að koma hérna fram náttúrulega hjá fyrri fyrirlesturum. Við ætlum að nýta úrgang sem auðlind, búa til verðmæti sem sagt, við ætlum að draga úr losun og mengun og þetta skiptir náttúrulega miklu máli fyrir fæðuöryggi og orkuöryggi að gera okkur sjálfbærari. Og verkefnið nær utan það sem sagt að þróa nýja tækni og aðferðir og líka kaup á búnaði og uppbyggingu á verksmiðjuna hluti til. Þannig að árið 2028 á að vera starfrækt verksmiðja sem getur tekið á móti 30.000 tonnum af úrgangi árlega og það verður þá hægt að auka það upp í 100.000 tonn. Og þetta harmoniserar ágætlega við framtíðarplönin hjá landelsfyrirtækjunum allavega. Og LIFE virkar þannig að öll þekking og öll tæknin sem til, hún satt bara opin og aðgengileg öllum. Þannig að þetta svona sameiginleg auðlind. Þannig að ef þetta verkefni verður farsælt sem við erum að vonast eftir og erum jákvæð með, að þá gert ráð fyrir að verði sambærilegar verksmiðjur á meginlandinu og jafnvel víða. Bara svona rétt að skauta yfir upphæðirnar, styrkurinn hljómar upp á 6,26 milljónir evra og það 60% af heildarkostnaði í verkefninu. Þannig að verkefnisaðilarnir að leggja til 40% og þá það heildarkostnaður upp á 1,5 milljarð íslenskra króna. Og verkefnisaðilarnir, þetta eru við í bændasamtökunum, First Water sem hét áður Landeldi. Þau eiga stærsta hlutan í verkefninu eða minnir 76%. Svo Orkidía, Ölfus Kloster, þekkingasetur í Þorlákshöfn og svo færesk verkfræðistofa sem heitir SMJ. Og verkefnið hófst í júní 2023 og því mun ljúka í maí 2028. En hvaða áskoranir erum við að tækla með verkefninu? Það var mjög góð umfjöllun sem Þröstur skrifaði nýji ritstjórinn okkar hjá Bændablaðinu í þar síðasta tölublaði Landeldi í heild sinni og ég hvet ykkur til að lesa það. Þar kom meðal annars fram að ársframleiðslan innan 10-15 ára gæti orðið 150 til 200.000 tonn. Þannig að þetta mjög mikil framleiðsla og auðvitað fylgir það því við þurfum að finna farveg fyrir úrgangsstraumana. Þannig að það eitt sem við erum að tækla. Og síðan það sem hefur komið fram hérna fyrir morgun að bændur eru háður innflutningi á tilbúnum ábyrgði og verðið hefur svo sannarlega hækkað á undanförnu eða síðustu árum og auðvitað myndum við miklu frekar vilja hafa náttúrulega innlenda framleiðslu á lífrænum ábyrgði sem myndi þá auka fæðuöryggi og auka líka rekstraröryggi bænda. Og svo náttúrulega í úrganginum eru mjög verðmæt næringarefni eins og fosfór og köfnunarefni. Og ef við erum að urða og brenna og jafnvel flytja þetta út, þá erum við að missa þessi næringarefni út úr hringrásinni og það náttúrulega líka bara mjög kostnaðarsamt. Það var, hann Bjarki held ég reiknaði þetta út sem í stjórn Landeldis og hann talaði 60 krónur á kílóið myndi kosta að flytja þetta út. Hérna sjáum þið ferilinn aðeins, svona myndrænt, þið sjáum þess að hliðarstrauman sem að koma inn og út koma tvenns konar afurðir, það lífgasið sem hægt þá að nota sem eldsneyti, rafmagn og þá koltvísýring, til dæmis hægt að selja hann til matvælaframleiðslu og síðan meltan sem hægt að búa til áburðinn úr. Og ávinningurinn, við erum nú búin að tala eitthvað af þessu, það sem sagt þá minni losuna því við erum að farga minna, við náum að halda næringarefnunum inn í hringrásinni. Og síðan verður náttúrulega til aukin þekking hjá hagaðalum sem að styrkja landbúnaðan hér á Íslandi. Lyktarmengun, hún ekki til staðar þar sem þetta loftháð gerjun á seyrunni og við erum að minna orkusparnaður og síðan verðum við líka minna háð þá innflutningi á tilbúnum áburði. En helstu áskorunar innan verkefnisins, það náttúrulega flutningskostnaðurinn. Það dýrt og orkufrekt, það þarf að kaupa eldsneyti og reka bílana og vegakerfið náttúrulega þarf líka að vera til staðar og vera gott og síðan spurning hvaða hliðarstraumar við getum nýtt, hvernig sjóðum við saman þessa vöru, við viljum náttúrulega að áburðurinn sé góður þannig að bændum hugnist að nota áburðinn. Þurfum að uppfylla strangar umhverfisreglur og síðan Landeldin náttúrulega í mótun þannig að regluverkið óljóst oft á tíðum. Svo það auðvitað peningurinn, þetta kostar allt mikinn pening, bæði það bara að starta þessu og svo að reka þetta
og síðan segir hann náttúrulega í bara söltum sjó, þannig að við þurfum að gæta því að saltmagnið sé ekki hátt af því að auðvitað viljum við ekki brenna túnin. Er ég að tala nógu vel þannig að það heyrist í upptökunni? Hærra? Ok. Gott að laga það svona þegar maður næstuð í búinn. Hver staðan? Síðustu vikur höfum við verið að safna sýnum á búfjárúrgangi og öðrum mögulegum hliðarstraumum. Við höfum sendt í efnagreiningu svínaskít, hrossatað, kjötmjöl frá honum Ólafi í orkugerðinni og úrgang frá Lýsi. Og við erum bara að fara að skoða þessar niðurstöður í næstu viku og við erum mjög spennt að sjá að því þetta mun gefa okkur góða mynd af hverjir straumarnir verða. Og þannig erum við að skoða magn köfnunarefnis, þurrefnis og fosfors. Og hérna sjáum við myndir frá sýnatökunni. En hver eru næstu skref? Við ætlum að senda spurningakönnun á bændur meðal annars til að auka samskiptin þar á milli. Við erum að fara að hanna á afvötnunarbúnaðinn, hanna áburðarverksmiðjuna sjálfa og gera vistferilsgreiningu. Og svo erum við innan bændasamtakana ásamt stjórnlandeldisdeildarinnar að undirbúa það að leiða landeldisfyrirtækin saman, bara öll, og kanna hvort það sé áhugi fyrir því að stofna félag ábyrgðar- og lífgasframleiðslu sem myndi þá vinna samhliða Terraforming Live-verkefninu og þannig erum við að reyna auka líkurnar á því að úr þessu verði raunverulegu lausn. Það er komin inn peningur fyrir tækniþróun og þess háttar og við viljum auðvitað að þetta verði að alvöru. Og öll fyrirtækin eru að díla við sama hausverkin, það er komin pressa alls staðar. Þannig að í staðin fyrir að þau séu sitt í hvora horni að reyna að finna lausn á þessu, þá er náttúrulega slagkraftur í því að koma saman og væntanlega ódýrara. Við erum líka að fara að vinna frekari greiningu á magni og staðsetningu úrgangs og síðan verður afvötnunarstöðin eða búnaðurinn komin í gagni hjá First Water í sumar og þá getum við tekið svona representative sýni hjá þeim. En í millitíðinni ætlum við líka að biðja sýni frá Laxey í Vestmannaeyjum og frá Samherja, þau eru komin aðeins lengra. Og rétt í lokin, hvernig getur þú stutt við Terraforming Live? Það eru mörg spennandi verkefni í gangi og við viljum taka pláss og vera sýnileg og við notum samfélagsmiðla til þess að miðla þróuninni og hvað er að gerast, þannig að endilega lækið og deilið, þetta er allt stuðningur sem skiptir máli. Og mér langar að enda á þessu punkti hér, hringrásarhagkerfi verður ekki til nema með samvinnu og við þurfum að koma öll saman og þess vegna er svo ánægilegt að sjá að hér er fólk úr öllum áttum. Og hérna er tilvitnun í hann doktor Tanlan, hann segir við höfum ekki lengur efni á því að líta á landbúnað og úrgang sem aðskilin kerfi, við þurfum að líta á þetta sem tvo hluti í sömu hringrás. Takk fyrir, bara hlakka til að hlusta á restina af erindunum. Nú er komið næsta lið sem er fyrirspurnir til fyrirlestra og þá er notað einhver tækni sem ég kann ekki af því ég frekar tækniheft að eðlisfræði og þá er Sveinn sem mun stýra því en það er líka hægt að fá munnlega fyrirspurnir ekki? Úr sal. Úr sal og þá er kannski bara best að ég þá einhver svona reyði mér og þá get ég þetta með mikrofónu til viðkomandi. Og við erum með Slido, ef að fólk... Já, við erum strax ég ætla að hlaupa til. Já, lætum ekki grípa fram í fyrir þessu, við erum bara fram. Ég ætla að spyrja þið voru með tekistrauma, ég tók eftir að þið hafið ekki, allavega kynnið ekki kolefniseiningatekjur. Það þarf að undirbúa það mjög snemma, þannig að ég var að hugsa hvort að sú vinna væri hafin og hvort það væri hluti af fjárhagsáætlunum. Því að það tekjur af því
sýndist mér geta orðið á milli 15 og 20% af heildartekjum Terraforming Life sem stöðvarinnar. Þannig að hvort að svo vinna sé byrjuð og þá hvar og hvað að koma út úr í. Já, það kannski annarkvort Gyða eða ég get byrjað og þú getur fyllt á Gyða. Sko það ég best veit hefur ekki verið gert ráð fyrir þessu á tekjuhliðinni, en það í raun og veru first water sem að þarf að svara fyrir það. Þeir komist ekki, þeir aðilar frá first water sem við vorum búin að biðja forfölluðust, þannig að Gyða hljópi í skarðið. Þannig að við getum ekki farið inn í smáatriði varðandi útreikningana. Markaðurinn hérlendis fyrir kolefniseiningar mjög óviss og regluverk vantar. Hins vegar hann til erlendis. Og þetta mikilvægur tekjupóstur, við höfum líka verið að horfa á þetta varðandi reykholtsverið, þannig að þetta skiptir máli, en útreikningarnir held ég ennþá mjög óvissir og óljósir í dag. Gyða, hefur einhverju við þetta að bæta? Nei, því miður, það hef ég ekki. Það eiginlega hann Sigurður sem með þetta meira. En við getum alveg rætt saman seinna þetta, algjörlega. Já, hérna önnur. Já, góðan daginn og takk fyrir bara erindin, fróðleg. Ég tala út frá sjónarhóli kúabóndans. Hafið þið velt fyrir ykkur í sambandi við þessa lífgasvinnslu hvað fer mikið af þeirri orku sem ávinnst í rauninni í flutninga? Því að samkvæmt skýrslu sem var gerð fyrir 10-15 árum af Þóroddi Sveinsinni, þá var reyndar afurðin eingöngu metan og þá fór allt í sjálft sig, en ég sé að það konar miklu fleiri hliðarafurðir núna sem að þetta bara svona vangavelta í kringum það. Nú, tímalínan þið þurfið kúa mikið til þess að halda þessari vinnslu gangandi. Nú, til að merkja á mínu búi þá voru 2200 tonn keyrð út á hálfu mánuði í vor. Þannig að þetta alls ekki jafnt og þétt. Þetta eiginlega bara jafnt og þétt hjá þeim sem eiga ekki nóg haughúspláss, sem afleitt, og þeir þurfa þá að keyra skít jafnt og þétt yfir árið sem ætti helst ekki að sjást. Og misskilningurinn þarna, þetta minnkar ekki þörf á haughúsplássi, þetta eykur þörf á haughúsplássi, sem í sjálfu sér allt í lagi, því að við þurfum að hafa pláss fyrir mikið sem óunnin, sem að þið komið svo sækið, svo þurfum við að hafa líka pláss fyrir mikið sem í aðskildu rými sem að þið eru búin að vinna úr og skilið okkur aftur. Aðeins vangaveltur í sambandi við tekjuhliðina. Erum við að fara að selja ykkur mikið og kaupa meltu tilbaka, eða hvernig hugsunin þetta? Og svo þarna í sambandi við fyrirresturinn hjá henni Gyðu, þarna í restina í sambandi við Terra, mjög áhugavert, en það sem að kannski ég ekki alveg búin að ná utanum hvort að sú verksmiðja að fara að skila okkur bara áburði, þurrefnis sem að við getum, þannig að við þurfum ekki alltaf að vera að flytja vatn. Það vandinn í þessu. Við erum kúamykjan sem við erum að bera á 4-6% þurrefni, þannig að við erum að keyra vatn. Þannig að erum við að fara að setja okkur í þær stellingar, getum við keypt af einhver bara áburð sem að við getum bara sett í áburðardreifara eða einhvers konar annars konar dreifara, þannig að við séum ekki að fara að flytja til okkar vatn. Þetta var nú bara til að skýra það, því að við höfum heilmikið talað þetta við bændur. Við höfum, og einhverjir, ég hef nú ekki setja fleiri fyrirlestra, en einhverjir skildu ekkert í þessu. Hvað áttum við að fara að fá bara fisk í slógið, bara tilbúið til okkar hérna með vatni og öllu, bara til þess að skýra þetta aðeins betur. Takk fyrir. Já, ég get kannski byrjað og Gyða komið inn. Ég var nú aðeins að fikta hér í tekninni, þannig kannski náði ekki öllum spurningum. Af því að Orkídea bæði í Terraforming Life og síðan með þessi plön með uppsveita lífgasverið. Það alveg rétt að þetta
þetta krefst rýmis fyrir meltuna sem kemur tilbaka. Það er alveg hárrétt og ég held ekki að við höfum sagt að þetta minnki rýmistörf eins og að sjálft haughúsið miklu minna en meltugeymslan miklu stærri og við höfum bent á lausnir með melturlón sem eru ódýr. Menn hafa verið skeptískir á það, efasemdir að það dugi, en það bara verkefni til að skoða. Þessi lón geta verið úti í landinu, sem sagt, þannig að það sé hægt að nota traktora með slöngukerfi og dreifa meltunni þannig. Það sem þú færð tilbaka vissulega eins og það hugsaðir í uppsveitaverinu. Það einhvers staðar í kringum 8% þurrefnisinnihald. Meðan að mykjan eins og þú segir, einhvers staðar milli 4 og 7. Sennilega nær 6, af því að menn nota mismikið vatn til að reynsa. Þannig að þetta vökvi sem kemur, þess vegna þarf lón eða einhverja geymslu fyrir þennan vökva sem kemur. Og já, það verið að flytja vatn fram og tilbaka, en þetta mjög næringaríkt vatn, bæði mykjan og meltan sem kemur tilbaka. Meltan sem kemur tilbaka í raun og veru næringaríkari í uppsveitatilvikinu og sennilega fyrir norðan líka, að það verið að bæta lífrænum úrgangi eða lífrænum auðlindum inn í ferlið, þannig að við erum að passa upp á næringarefnina að þau skili sér þá til bænda. Hvað var það meira sem að þú varst að spá í? Já, terraforming með fiskiúrganginn. Það sama þar að þú sérð engan fiskiúrgang í því sem þú fær tilbaka. Þetta einsleitur vökvi að því það búið að gerja þetta, búið að brjóta niður lífrænu efnin að einhverju leyti og eiginlega öllu leyti. Þannig að það sem þú fær tilbaka svipað, einhvers staðar milli 8 og 10%. Og það líka spurning, það töluvert dýrar að flytja þá frá Þorlákshöfn, þennan vökva og upp í uppsveitir þar sem að megin landbúnaðurinn og megin þörfin en það líka spurning, hægt að taka vatni í burtu og það eitt af hlutverkum verkefnisins, það að skoða þær leiðir. Það verður mynduð orka þarna, hitaorka, býst ég við, ef að rafstöðin verður notuð og það hugsanlegt að það sé hægt að nota þessa hitaorku til að taka vatni í burtu en halda næringarefnunum. Þannig að flutningurinn verður verðmætari. Var eitthvað meira sem að... Já, það ekki gert ráð fyrir að bændur séu rukkaðir og þeir kaupi eða eitthvað í þeim dúr. Þeir lána mykjuna til að við getum tæmt gasið úr henni. Eins og ef að þetta verður umtalsverð næring sem að bóndinn fái tilbaka, þá verða umræður það og þeir að spara sér kannski milljónir á ári, getur líka verið og þeir sem standa að því, deilt þeim ávinningi. Sú umræð bara þá eftir að taka hana. En þið lánið mykjuna, þið fáið meltunum tilbaka og það ykkur á kostnaðarlausu. Það komin hér spurning, nei ekki alveg held ég upp á streymið, þurfum að ræða fyrir pallborðs að fá spurningarnar upp á skjáinn. En við erum með þar hér spurning frá væntanlega einum sem við sjáum nú ekki nafnið, hann eða hún postar nafnlaust sem bara í fínu lagi. En spurningin þessi, svo virðist sem Eimur telja unnt sé að ná hagkvæmur rekstri með mun smærri stöð en Orkídea telur raunhæft, skýring á þessu. Það eru hliðgjöldin, það ekki? Jú, ég held að það sé bara, þetta fyrst og síðast þá þessi lífmassi sem að þeir eru að horfa til bæði Reykholti og hann ber í dag ekki hliðgjöld af því að hann ekki inn í úrgangskerfinu. Hins vegar, eins og Karen fór yfir, það bæði sláturúrgangur frá afurðastöðvum sem við erum að horfa til að taka inn,
og svo náttúrulega bara lífrænn heimilisúrgangur sem fer í dag inn í moltu í Eyjafirði og sá úrgangur ber hliðgjöld og þannig að það bara greitt fyrir úrgangsmeðhöndlun. Þetta náttúrulega breytir algjörlega þessu dæmi öllu saman sko. Ef við getum áfram rukkað hliðgjöld en við sjáum samt að við ættum sennilega geta lækkað þau bæði til hagsbóta fyrir sveitarfélagið og fyrirtæki. Þannig að það er náttúrulega stóri munurinn sko. Ég held að það sé megin skýringin. Já, það er megin munurinn á þessu. Svo er önnur spurning hérna frá streyminu. Er búið að reikna út kostnað við að flytja mikið og meltu til og frá búum? Stuttasvarið já, ég held í báðum tilvikum. Það hefur verið reiknað. Og það er inn í rekstramódelinu? Já, það er inn í dæminu og í rauninni erum við eins og í þessu dæmi fyrir norðan, þá erum við að horfa til þess að lífgasverið, það er hreinlega rekur bíla til þess að sækja og fá lánaða mikið eins og var nú verið að ræða, akkurat eins og var verið að ræða hérna. Rekur bíla til að sækja og svo skila aftur meltu. Þannig að það er inn í jöfnunni. Það er inn í jöfnunni, sko. Svo þriðja spurningin sem ég sé hér Já, það var spurning úr sal. Já. Já, takk fyrir. Ég átti þessa anonymous spurningu, ég er ekki tæknivæddari en þetta. En ég er með aðra spurningu og takk hérlega fyrir frábær erindi varðandi Terraforming Life. Ef þið eru komið svo langt að vera farin að hugsa til þess að setja upp fyrirtæki og þetta er náttúrulega mjög spennandi. Eru þið búin að leysa mál með saltinnihaldið ef þetta á að vera svona í vökvaformi eins og segir Sveinn og hvernig sjáu þið það fyrir ykkur af því að eins og ég kannski tel allavega eftir því sem ég er aflum upplýsingum þá er það ennþá töluvert vandamál til þess að ná hagkvæmum rekstri í þessu. Já, aftur fæ ég að hoppa inn Gyða, bara þú bara fyllir á svörin þar sem að mína þekkingu þrýtur sko, já, en salt getur verið vandamál í þessu tilviki hjá Terraforming. Það fer hins vegar eftir hlutföllum fiskamykju sem er nú aðal saltgjafinn, en þarna er líka dauður fiskur sem er miklu minna saltur sko. Hlutföllin milli sko fiskamykjunar eða fiskamykja er vist kórrétta nafnið, milli fiskamykju og svínaskíts og líka fiskaúrgangs. Þannig að hlutföllin þarna skipta öllu máli. Er hægt að ná saltinu úr fiskamykjunni áður en fer inn sem hráefni? Við teljum að svo sé. Og já, Rúnar, þú kemur kannski bara inn á eftir og fyllir á að því þú kynntir þetta líka. En það er sérstakur þáttur í verkefninu, það er að kíkja á bestun á getur maður sagt bestun og saltmagni, já, að fá það sem neðst. Draga úr því. Draga úr því. En þetta er alveg rétt, sko, þetta er hlutur sem við þurfum að hafa góða gætur á. Við þurfum að hafa mikrofóna því þetta er í streymi. Ok, já, ég heiti Rúnar Þór og leiti skrifinn á þessari umsókn Terraforming Life. Bara því að ég var hjá Föstóttir, ég veit alveg hvernig við erum að gera þetta og það hefur gert ráð fyrir þessu og ég vil bara upplýsa ykkur það að lykilatriði að lækka seltumagnið úr fiskimykjunni liggur í því að, og það var búið að undirbúa það, stofnaði samtök landeldisfélaga og við rettum það, allir lítarðir þar er að lykilatriði að skóla úr tromlunum, allur skítunum fer í gegnum tromlur, þannig náum honum úr og þú skólar tromlurnar með ferskvatni. Þannig að Föstóttir er að leggja kostnaði það að leggja ferskvatnsleiðslur og borar fyrir þeim og skólar þar og þar nærðu saltinn úr sjónum sem er svona 32-3 prómil. Þú nærði niður með triðja þar og síðan er gríðarlega mikilvægt og þess vegna fór ég í þá vinnu að reikna bara heildamagn og sérst að blanda saman mykju úr mismunandi uppsprettum, kúamykju, svínamykju,
hænsna og allt þetta, og það að gera það mun lækka seltumagnið undir 2 prómill, með reiknaðist til 1,6 prómill og allavega þeir sem að vita eitthvað mun á íslensku jarðvegi og erlendu jarðvegi vita það að það vantar í rauninni, það er miklu minna salt í jarðvegi og jarðvegurinn mjög gegndræpur, þannig að mjög mikið leysni, vatn sem að leysist upp út í náttúrunni að rennum betri burtu, þannig að en það er bara gott að bera á ef að saltmagnið undir 2 prómillum, þá það bara alltaf leið. Í Evrópu þá reynt að ná þessu undir 1%, en það jarðvegurinn sem undir, bedrockið undir jarðveginum, að hann meira solitar og salti fer síður í burtu og menn vilja náttúrulega ekki selta jarðveginn. En hérna minna vandamál og svona ætlum við að gera þetta. Þetta náttúrulega háð því að landeldisfélögin þurfa að vera meðvituð það og þau eru meðvituð það. Ég að vinna með Laxey og ég er að vinna með Samherja líka og þau eru orienteruð þetta. Ef það ekki gert þá þarf að bregðast við því, en það aukinn tækjabúnaður og aukinn kostnaður. En samvinnan eins og þau komu inn á hana, það var lykilatriði öllu saman. Það enginn að fara að gera þetta einn, af því að einmitt svona mál leysast að sjálfu sér ef að fólk tekur sameiginlegt átak í þessu. Og það líka það sem erfitt, en það líka gríðarlegt tækifæri. Og við getum verið algjört rólmódel fyrir lönd bara fyrir Evrópu. Það var mjög mikið litið þessu vegna þessu. En allavega, þetta var svona svarið við þessu. Já, komið sæl og bara takk fyrir áhugaverð erindi. Ég heiti Ingveldur, Háskólafélagi Suðurlands, dagur númer 3 í vinnu hjá mér. En mér langar aðeins að spyrja svona þekkingu á þessu, bara svona hver þörfin? Ég velti fyrir mig þörfin á þekkingu og nú spyr ég svona fyrir hönd Háskólafélagsins, eitthvað sem við getum gert til þess að auka þekkingu á þessari tækni og á hringrásarkerfinu, einhverja námsleiði sem við getum komið inn í sem eru svona sérstaklega fyrir þetta verkefni. Takk fyrir. Já, það vantar þekkingu á þessari tækni, það vantar reynslu fyrst og fremst og með reynslu kemur þekking. Við sáum fyrir okkur, held ég tali fyrir okkar, að beggja þessara verkefna að hún væri innflutt til að byrja með, að kæmi mannskapur erlendis frá sem kynni til verka. Þetta er svolítið eins og til að byrja með voru bruggarar fengnir frá Danmörku. Þetta er ekkert annað en sömu svipaðir ferlar í brugghúsum. Og það þarf að koma innflutt þekking til að byrja með. En svo líka ég held að nemendur verða að sjá, framtíð í þessu, fleiri lífgasveiðir á leiðinni, þetta eitthvað til þess að veðja á. Þegar það komið, þá held ég að nemendur eða fólk úr atvinnulífinu muni sækjast eftir þessari menntun að þetta verðmæt þekking. Þannig að já, stuttasvari já. Ragnheiður, rektor Landbúnaðarháskólans, mun fara held ég betur yfir þetta eftir hádegið menntunarþörf og ég held að hún sé alveg sammála mér að já, við sjáum þarna tækifæri til þess að mennta og rannsaka með íslenskar aðstæður. Talum ekki landeldið og alla þær áskorun sem þar eru. Þú voru að hafa mæk að því að við erum í streymi. En svo má auðvitað líka bæta við, eins og ég sagði í minni kynningu, að við fengum til dæmis 40 milljónir frá Evrópusambandinu, bara Orkídea, til þess að framkvæma athuganir á þessum málum upp í Árnessýslu. Og auðvitað þessi Evrópuverkefni mjög verðmætt í þeim skilningi, með þess að við erum bara þarna hluti af samstarfshóp þeirra sem fremst fara í þessum málaflokkum. Og þetta er mjög lifandi málaflokkur hvað varðar rannsóknir og nýsköpun. Það alltaf verið að skoða hvernig getum við aukið gerjunarhæfni í þessum gerjunartöngum, þannig að við náum sem mestum verðmætum út afurðinni. Hver á samsýting hráefnisins í tanknum að vera og svo framvegis og svo framvegis.
Þannig að maður týnir ekki 40 milljónir á trjánum eins og flest vita. Þannig að það mjög mikils virði að við séum virkir þáttakendur í þessum heimi. Tíminn að hlaupa frá okkur en það eru tvær fyrirspurnir hérna stuttar. Svo eru tvær fyrirspurnir hérna á slættóinu. Þannig að þá búið að loka mælendaskrá. Axel? Já, sælverið, Axel Sæland heiti ég og kem að verkefnu í Reykholti í orkudauverkefnum þar. Mér finnst bara áhugavert að heyra frá verkefninu í Eyjafirði og svona hinga til að þá höfum við haldið okkur frá þessum heimilisúrgangsmálum í okkar verkefni út af því að það kallar á aukinn kostnað og meiri gerjun eða meiri, sótthreinsun. Og því þykir mér áhugavert að heyra af hverju það dæmi alltaf orðið fýsilegt en samt mun minna. Þannig að hver eru rökin fyrir því? Eru við að missa af einhverju í verkefnum í Árnessýslu þar sem að kannski úrgangur sem við eigum að vera að horfa á til hreinsunar? Takk. Já, allir ég prófi ekki bara það, kannski ekki endilega einhlít svar við því. Þessi úrgangur fyrir í dag til meðhöndlunar í Moltu í Eyjafirði og hann hefur góða gerjunarhæfni ef við horfum á það þannig. Við þekkjum líka til þess eins og það verksmiðja í Noregi, lífgasverksmiðja í Noregi sem að tekur í öfnum höndum inn lífúrgang og kúamykju og þar hefur gefist vel, það er að segja að það hefur tekist að ná þannig tökum á framleiðslunni að meltan nýtileg fyrir bændur. Að sjálfsögðu þetta bara eitthvað sem þarf að skoða og þróa áfram, það er að segja við teljum bara vegna fordæma annars staðar frá að þá teljum við að það eigi að vera hægt að nýta lífúrganginn frá heimilum og það verði í lagi að bera hann á tún og hann verði góður áburður en það bara eins og önnur reynslu, það þarf að byggja upp einhverja reynslu og traust að það sé raunverulega þannig. Það þarf að fylgjast með, eins og ég segi, þáttaka bænda algjört lykilatriði í öllum þessum verkefnum og án þeirra þá verður ekkert svona gert. Þannig að þeir verða náttúrulega, eða bændur verða að geta treyst því að meltan sé góð og hún ber ekki eitthvað með sér. Það hefur kannski verið umræðum það, fólk hrætt að bera eitthvað með sér, þannig að bara með stöðugu gæðakerfi þá ég alveg viss að það eigi að vera hægt. Ég sé að Karen komið með mikrofónin, Við erum svo með gerilsneiðingu á öllu sem að kemur frá kerfinu, sem sagt allri meltunni. Hún fer í gegnum gerilsneiðingu þar sem hún hituð upp í 70 gráður í 60 mínútur áður hún borin á túnin. Þannig að þá erum við að fylgja Evrópulöggjöfum hvað varðar meðhöndlun á þessum heimilisúrgangi og eins sláturúrganginum. Þannig að við erum að bæta við þessu skrefi til þess að koma þessu að. En hagkvæmnin kemur aftur inn á þessi hliðgjöld. Þannig að þau eru bara að hafa rosa mikla þýðingu fyrir rekstur á þessu, bara svo þú komið fram. Björgvin. Já, komið sæl og takk fyrir áhugaverða erindi. Bara einu svona smástutt spurning varðandi áburðinn eða það sem í meldunni, að það er til fyrirtæki í Noregi sem sérhæfir sig í að bæta köfnunarefni í búfjáráburð. Hefur ekkert verið skoðað að bæta við þessa ferla að auka köfnunarefni í mykjunni þannig að þetta verði í rauninni tilbúin áburður að þú þurfir ekki að kaupa meira áburð. Ekki bara N og P aðalega P og K heldur að N verði nægilega mikið að það verði ekki þörf á meira. Takk fyrir. Já, ég held að allir séu spenntir fyrir því að leita allra leiða til að auka kaupnarefni í áburði. Okkur vantar alltaf kaupnarefni á öllu Íslandi. Öfugt við Holland, Danmörku, Belgíu, þar sem menn vilja losna við kaupnarefni úr meltunni. Þannig að við erum bara með þetta allt opið til skoðunar. Útilokum ekkert. Við viljum gjarnan kíkja á þær aðferðir. Já, það líka talsvert í kaupnarefni í fiskjúrganginum allavega, þannig að það er eitthvað sem kemur til, en við höfum ekki skoðað þetta beinni. Það bara góð ábending að við getum
að kíkja á það. Takk fyrir. Er það ekki bara? Já, það eru hérna 2 spurningar, eða 1 spurning í framhaldi. Já, við erum eiginlega búin að svara því. Spurning kostnað, er gert það þegar bændur greiði flutning eða er hann partur af rekstri versins? Og eins og við höfum komið inn á þá er þetta partur af rekstri versins, þannig að bændur greiða ekki fyrir flutning. Já, erum við ekki góð fundarstjóri með spurningar eða eru fleiri? Þá held ég að Já, alveg rétt, hérna. Já, ég kom aðeins inn á það og það held ég spurt líka hver lágmarksfjöldi kúa og við höldum að það sé einhvers staðar í kringum 50 sem að er svona cirka bát sá fjöldi sem að mjóltarróbót þarf. Þannig að það er 50 kýr og þá er ef að menn setja rafstöð við þá er það í kringum 11 kilowatt. Það er hagkvæmt en bara á köldum svæðum hér, höldum við. Það sem að menn eru að hita upp með rafmagni á dýrri orku. Þá ætla ég bara að þakka öllum fyrir, bæði fyrirspyrjendum og svörum. Þá er komið að hádegisverði, hann er hér frammi. Þannig að við dagskrá hefst aftur klukkan 12:30, hálf 1. Gjörið svo vel.
Já, takk fyrir þetta. Jæja, þá verið velkomin aftur, þá komið að næsta dagskrálið. Það hann Stefan Halldorf, prata frá Kalmarsund Energy og Miljö, og maður svo sleipur í sænsku. Allavega, hann ekki hér með okkur en með, það verður birt hér í streymi og hann Sveinn ætlar að setja það í gang. Gjörðu svo vel. Og hann mun fjalla lífgas í landbúnaði í Svíþjóð, bæði hvata og smáskala lausnir. I'm calling from Sweden. I don't know how many points. I don't know how many points I can give, but it's interesting to share some experiences from Sweden with you on Iceland. I will start sharing also my presentation now. It is, well, I go there. It is. My name is Stefan Halldorf, and I work and live in the Kalmarsund region. That is the water between mainland Sweden and the long island Öland. So here I have my main focus on when I work with biogas, but I have also projects in all of Sweden. And for example, I have been responsible now for 10 years to collect all the data from biogas plants, farm-based biogas plants in Sweden. And this is how it looked in 2014. Here's the total amount of plants, and here in the right I have how many were active. And that year, all of them were active, you can say. But you can see here are the regions of Sweden, but not all of them. So in 2014, we had biogas plants, farm-based biogas plant in 13 out of 21 regions or parts of Sweden.
And in that year, you can see that there were three, you can say, counties which had most biogas plants. It was Västra Götaland, it was Jämtland, it's quite far north in Sweden, and it was Halland, which is situated southwest. All in all, 40 plants, they produced about almost 80 gigawatt hours. So in average, 2 gigawatt hours on each plant. And why was 2014 interesting year? Yes, that was the year when the government realized or started a subsidy called methane reduction subsidy, or they also call it gas produced out of manure subsidy. So that was, well, we can say in 2015 it started. Now we jump to the year 2020. How many plants did we have then? Well, the number of counties have increased by 2. So now we have in 15. And the number of plants in total was 58 or 57 running. If we say 58, it was 18 plants built in 6 years, we can say. So 3 plants per year during this year in average. You can see that the production had not increased very much, and so the average had gone down instead. And then in 2022 happened something. Then a new subsidy came about that so also farm-based plants could have investment subsidy from the Klimatklivet, it's called in Sweden, where you can count on climate reduction. So in 2023, it has increased quite a lot just during these 3 years. So now it was 73 plants that were active out of 81. So the difference is 4 of them were about to start, had not started yet, you can say. 3 had closed down, but were still, we could say, standing there, and 1 was under reparation and reconstruction. So we had in 2023 a production of 132 gigawatt hours from these 73 plants, an average 1.8. And how was it then in 2024, last year? Well, now you can see almost all counties of Sweden now has farm-based biogas plants. Now it's 19 out of 21. And the total was 114, or if we only count the active ones, 108. So from 23 to 24, it decreased by 35 plants in just 1 year. So of course this is really a huge increase. Production of 200 and average of 1.85. And that it is in fact higher, but quite many of these plants started during the year of 24, so they had not a full year of production. And that is also the case among these which have not production yet. So you can see that we have had, with this subsidy of production, called the methane reduction subsidy, and the subsidy of Klimatklivet investment subsidy of where you can get as much as 65% of the investment, has really increased the number of plants and increased the interest of producing. I will just show some pictures from biogas plants here. These are 3 types of farm-based biogas plants. The first one is producing electricity. The second one is nowadays producing mainly upgraded biogas as fuel. And also this one, it's also producing biogas as
few, but they have another system. They have 4 plants together with a gas pipe to one upgrading unit. So it is a kind of cooperation with the gas. The bioelectric plants, we have now somewhere between 400 and 500 in Europe. This one is from 2019, I think. And inside a bioelectric plant, normally there's 2 engines with 2 generators producing electricity. And here is the standard sizes which they introduced when they started selling in Sweden. At least they said we don't sell projects, we sell products. So you have to choose which size of generator you want. Normally 2 generators to get this amount. And here is the amount of manure they said would fit to this size of generators per year and per day. And of course you can see there's an interval. And this efficiency of 11 kilowatt hours, for example, if it runs for 8,000 hours a year, then you will produce 88,000 kilowatt hours of electricity. And this is one of the first things you should learn when you start with biogas. How many hours are there in a year? In fact, it is 8,760. So 8,000 has been regarded as a quite good figure, but it is 91% or something. And the best in Europe, where do they come? Well, Bioelectric has a competition, you can say more or less, every month. And you see that the best plants, 99.99%, for the second one, 99.98%, third, 99.92%. So it's really, really high efficiency of, or you can say, of the available production possibility. You see it is from England, and it's from the Netherlands, and it's from Germany. And here, in fact, there are also some Swedish plants coming rather high. I know this farmer, for example, and he is very interested to be up there at the top. And I mean, it's only very small percentage difference. And they aren't great. And then you see Germany and also France. But this you can say competition change every month, but you can see how much you must produce to be among the 10 top in Europe. Here's a bigger size of a plant, and this is with a concrete tank. And here the gas storage is in a separate balloon like this. This is a pit for mixing solid manure and liquid manure. And here you see the big engine and generator here. I think it's 125 kilowatt hours, so kilowatts, this one. So it's bigger than this bioelectric, which was for Sweden, quite small farms, some of them. And here's a big farm, you can say. I will just say a few words about another plant, which is really to show how a plant can grow. Havelsrum started with electricity and heat in 2012. In 2018, they built a new digester, and here it says Europe smartest bio car fuel, biogas, to produce biogas and drive cars on it. You see the old one there, and here's the new one. And in 2023, they built another new one. So now they have 3 digesters. They have even one more gas storage. And still it is one farm which has been growing and really making a lot out of the production of biogas. They have some cars on the farm, and they really advertise 100% biogas. It's 400 fossil-free horsepower. So it's
yeah, they're good at advertising, you can say. Here's a unit which upgrade the gas to 97% methane. Here is a compressor unit. In Sweden, we don't have gas grid. Very small parts of Sweden have gas grid, and the rest of Sweden have to transport the gas in gas containers like that. As most farms, we can say, this farm is a bit out in the countryside. Here is the nearest village, and it's about 5 kilometers from here to there. So what they did, they dig a gas pipe from the farm down to the village, and in the village they built their own public biogas filling station. Here's the inauguration with 3 majors from 3 cities. Here's the proud farmer, and here's how it looks in the night time. It's really very, very nice looking biogas filling station produced by a farm. So I think it's really impressive. And here they also say our biogas will reduce the climate impression by 128%. If you do it from manure, you will have a lower impact on the CO2 than with electricity. Here you see this truck again, and here they also have a tractor running on biogas, and they are still, as I said, good at advertising on a few of the cars and the trucks and so on. Here's another tractor, also biogas tractor, but this is on a school, an agriculture school. So, and they say that we are very happy for our biogas tractor. This is the most popular tractor on the school, and they can easily run it with the students at the agriculture school. Upgrading is a very interesting technology to get more out of the biogas than the raw gas, which is maybe about 60% methane. This is a Finnish concept where you can see that you can buy it in 3 modules. In the middle here is the upgrading unit, and in the last one you have an engine. In the first one is control unit. And then you run the engine on upgraded gas, but it means that if you can sell the upgraded gas before, then you produce less electricity, but it also means that you can grow in pace with the market of upgraded gas. So I think this is a very interesting Finnish technology, which so far have not come to Sweden yet. But in fact, the biogas plant you see behind me, that is this Finnish farm that has this technology. He has also a filling station at the farm, and he has converted his machine for fodder. So this runs on 80% biogas and 20% diesel. I will just say a few words with the large-scale production also. Here is a plant where 15 farmers together deliver manure to the farm, to the plant, but it also has a lot of food waste and slaughter waste and other things. So this plant is producing quite a lot from quite many farmers. And here's the biggest we have right now, which has just started production. This former one is about 100,000 tons of material, and this one is permission for 300,000 tons. And here is some picture from how it looks. Well, I mixed now a little bit with a Danish large-scale plant, which is more or less the same. Here is from this Mönsterås plant. You see the same kind of evacuating from when the trucks will go inside here. The liquid trucks go in one direction, out in the other. In the middle here is heat exchangers, quite many of them. And here is where the solid manure is treated.
It looks a little bit like this one also. When a truck comes with solid manure, it has to go backwards inside. And that's the explanation why this roof looks like this, because when the truck has gone inside, it must empty the tank, you can say here. And it comes here in a large pit, and it is the solid manure is treated with a crane, and that's the same system we could see here. And a little bit, this is what the Mönsterås plant looks in reality now. The digesters, 4 big digesters and 1 post digester and so on. And this is last picture. I say the Danish plant use the CO2, the carbon dioxide, and the Mönsterås plant will also build that later, but they not build it yet. But that is really a trend now to try to use both the methane and the CO2, the carbon dioxide, in the biogas. So I really wish you the best on Iceland, and I hope you will have some projects running in the near future. Já, við höfum fengið Stefán hérna með okkur á Teams, þannig að ef fólk vil spyrja spurninga, sjá hvort að hann er lofa meira upp í erminn á mér, sjá hvort að þetta, hann sé þarna á staðnum. Á ég að nota mikkinn í tölvunni eða? Hej Stefan, vi väntar en liten stund tills det ordnar sig här. Ja, det gick bra. Vad säger þið? Get ég notað hvort tveggja eða? Já, þá bara kerum við í gang. En þarf ég ekki að fá þetta á skjáin? Aftengja og tengja aftur. Þetta er eitthvað að gerast. Nú er ég að hleypa ykkur inn. Okay, Stefan, you are now, you can't be heard to the meeting. We are about 40 people here, but about 50 attending the distance meeting or the streaming. I think I can only hear Stefan in my computer, but it's okay. Shall I turn off my microphone? Is my movie running now? Or? Okay, can you hear me, Stefan? Can you hear me now, Stefan? Yeah. But getið þið heyrt í honum? Nei. Nei, allt í lagi, ég túlka þetta bara.
Can you hear us now, Stefan? I can hear you still all the time, no problem. Yeah, but we can't hear you. You can hear me in your computer, but not on the speakers, I guess, or? It's good. But as I said, is my presentation running now? Yeah. Or? Yeah. Because I can't hear that one. I don't know how far you have come in the film. Can you hear me now, Stefan? We can hear you. No problem. I can hear you also, yes. Yeah. Okay, great. And your voice can be heard for the audience here. So thank you so much, Stefan. It was a great presentation. We all enjoyed it. But we have one question from the audience, and I will just, I guess, if you have a mic for... Otherwise, you have to repeat it, I guess. Yeah, okay. I'll just repeat your question. Yeah, there's a question here for this, well, I guess relatively few methane tractors. Do the farmers have access to methane in on the farm or close to the plant, or do they have to get the methane from the nearby town? No, all of the farms that has a biogas tractor, they also have an upgrading possibility. So they have a filling station right at the farm. So it's the you can say one condition to have a tractor, you must be able to fill it on the farm. And but they are very happy, those one who has this possibility. And so far we have not so many upgrading facilities out on the farm, but we have I show one picture from a agriculture school, and that is actually one of the smallest biogas plants we have in Sweden. Mm-hmm. But they have a special type of upgrading, which is made by ash from wood chip. Okay. And then I realized maybe that's not so easy to find on Iceland. No. But in Sweden we have a lot of woods. 65% of Sweden is covered by forest. Yeah. There were questions here, at least during the lunch break, about the incentives or financial incentives or subsidies from the government to the small-scale biogas plants. We have been discussing this before in our communications, and if I understood rightly, it was 65% of the capital investment was available from the government. Is that right? And that's correct. From 2022, the rules were changed in 2022, and then it became a huge interest. Many farmers who wanted to build because they realized we can get 65% and we can build a biogas plant. But it seems like it was those who have already been thinking of this for quite a long time. So we have not had not as many applications in 23 or 24 as it was in 22. Okay. So and the tables I showed in the beginning, they showed the actual what was really built. So those who was built in 24, they had got in the subsidy in 22, you can say. Takes time to finish them. Yeah, but it's not only capital investment support, it's also operational support by subsidizing the price of electricity. Can you tell us how much that is? Yes, it's not actually the electricity, it is the
energy content in the biogas, which is subsidized. Okay. So, but what is subsidized is that you produce the biogas from manure. That is the base, or what is the really required. So you can only get it from biogas produced out of manure, and then you get, as I said, we have now in Sweden 0.4 SEK or 40 öre per kilowatt hours in the gas. And that means, for example, that 1 cubic meter of biogas is about 60% methane, has about 6 kilowatt hours of energy in 1 cubic meter. And then 6 kilowatt hours times 0.4 means 2.4, isn't it? SEK per cubic meter. Okay. So it's kilowatt hours regardless whether it's electricity or heat, just that you produce Biogas. Biogas, yeah. So actually we have very, very good conditions now in Sweden, we should say, with both the investment subsidy and this operational cost subsidy. But still, many farmers knows that it requires a lot of work, so we don't have that huge interest that it could be. Okay. Right. We have to carry on with our schedule here, but thank you so much, Stefan, for your input and for your time, and wish you good luck. Same to you, and you are really welcome to come to Sweden. You understood we have quite many interesting farms and biogas plants to show. Right. Welcome. It's been noted. The invitation is open. Yeah. Okay. Thank you. Bye-bye. Bye. Ég þarf því miður aðeins að græja hér næsta erindi. Segir ekki bara brandara á meðan, Margrét, er það ekki? Magnús ætlaði að vera með línudans, en við kannski að bíða með það. Já. Hvað sagði Hafnfirðingurinn þegar hann sá brjóstahaldara? Tvíburahúfa. Þetta var, meira kann ég ekki. En að öllu gríni slepptu, þá er næsta erindi það er lífgasframleiðsla Sorpu. Þar forfallaðist Þorleifur sem er samkvæmt dagskránni og í staðinn kemur Þórhallur Hákonarson, fjármálastjóri Sorpu. Og já. Ég get ekki verið að gagnrýna Svein neitt fyrir tæknimál af því að ég fekk debitkortið mitt í símann fyrir svona 2 mánuðum af því ég var búin að reyna það í 3 ár. Ok, nú er ég eins og ég sé að elta þig en ég ætla bara að bjóða þig velkomin. Þórhallur, gjörðu svo vel. Já, komið sæl og blessuð. Eins og kom fram þá því miður þá veiktist hann Þorleifur skyndilega, þannig að ég var svona sjanghæjaður á síðustu stundu til þess að tala efni sem að ég er sérfræðingur í. Staðan fyrir að fá verkfræðing sem er sérfræðingur þessu, þá fáið þið vesælan viðskiptafræðing til þess að segja ykkur allt sem þið þurfa að vita metanframleiðslu. En áður ég byrja þá er núna síðustu áramót, þá var metan gashreinsstöðin, þá var hún aðskilin frá Sorpu
og sett í sér félag sem heitir Metanohef og ástæðan fyrir því var svona ákveðin svona stefnumótun að hlutverk Sorpu ekki sala á orkugjöfum. Hlutverk Sorpu að taka á móti úrgangi, vinna hann og koma honum svo áfram í annan farveg. Og þannig að það búið að aðskilja þetta raunverulega frá þó að hlutabréfin eru svo sem ennþá í eigu Sorpu. Þetta svo, má vera líka sér saman við það að Gaia olíuborpallurinn sem nær í olíuna og svo þá metan þá olíuhreinslustöðin og svona heildsala. Svona ef við setjum þetta í eitthvað samhengi. Nú, þetta eru tvær framleiðsluleiðir sem við erum með. Að það annars vegar lífgas sem kemur frá Gaiu og svo hauggas frá urðunarsvæðinu. Og hlutföllin eru að svona 2/3 það bil hauggas sem kemur frá urðunarstaðnum og 1/3 kemur frá Gaiu. Og það svona eins og þið sjáðu hérna þá hefur salan eða framleiðslan raunverulega má kannski betra að segja það þannig, hún hefur verið að rjúka upp núna undanfarin ár og tengist raunverulega því að Gaia byrjað að skila metan inn í kerfið. Það voru á síðast ári, eða fyrir 2023, þá voru umtalsverð framleiðsluvandamál hjá okkur sem ákveðin svona mótsögn í að það toppurinn í framleiðslunni hjá okkur. En eftirspurnin var það mikil að það byrja að taka meira upp úr urðunarsvæðinu heldur en kannski æskilt væri sem þýddi þá að það var meira köfnunarefni að koma með sem þýddi að gæðin duttu niður. Og það voru búið að vera að vinna að leysa þau vandamál en eftirspurnin miklu meiri heldur en framleiðslugeta Sorpu eða metan. Við erum að framleiða kringum rétt rúmlega 2 milljónir normal-rúmmetra á ári og gætum raunverulega selt tvöfalt það ef án þess að þurfa að lyfta litla fingri. Eftirspurnin alveg það mikil. 2025, það stefnan bara í að vera svipað og hefur verið rúmlega við gerum ráð fyrir að selja 2, framleiða og svo selja 2,1 milljón normal-rúmmetra. Og það sem svona lykilatriði hjá okkur að tryggja afhendingaröryggi. Því að allir Sorpubílar í Reykjavík eru keyrðir á metan, Terra keyrir megnið af sínum flota á metan, Lavasjó, sýningin þar metan notað í framleiðslunum þar og Te og Kaffi notar metan til þess að brenna baunirnar. Og reksturinn hjá Sorpu stendur og fellir með því að það sé þá metan þarna til staðar og þessi innfyrirtæki sem við nefna þau gæti ekki opererað án þess að vera að fá metanið. Þannig að afhendingaröryggi gríðarlega mikilvægt bæði varðandi samfélagslega þjónustu og rekstur þessara fyrirtækja. En framleiðslan geta Sorpu uppselt. Það eitt fyrirtæki sem býður bara á hliðarlínunni með víkjandi samning, þannig hægt að komast á orði, tilbúið til þess að kaupa ef að framleiðslan batnar hjá okkur eða eykst hjá okkur. Og það verið að reyna að vinna að lausnum til þess að bæta auka afköstin. Og þar með talið kannski helst að endurnýja gashreinsunarstöðina. Hún komin til ára sinna og ef að niðurstaðan verður sú að hún verður endurnýjuð, að þá myndi hlutfall köfnunarefna mega sem dælt upp úr urðunarstaðnum, þá mætti það fara upp í 20–30% á þess að gæðin myndi þetta niður. Núna í dag það 23% sem leyfileg. Þannig að þá myndi nýtingin á urðunarstaðnum batna umtalsvert og því borholurnar á urðunarstaðnum þær rúmlega einhverstaðar hátt í 300 talsins. Þær að ná svona kringum 40% af því metani sem að fara út í andrúmsloftið. Þannig að ný stöð myndi geta náð meiru og svo erum við einmitt að skoða að reyna að sækja gegnum live-programmið styrk til þess að setja dúk yfir urðunarstaðinn, þennan það nýjasta. Þetta til þess að ná betri nýtingu og minnka það hlutfall metan sem fer út í andrúmsloftið. Það fjárfesting svona
kringu 350 milljónir. Þannig að þetta eru dýrar aðgerðir sem þarna er að tala og þá það sem sagt að þá myndum við auka framleiðsluna og ef við myndum fara í þessar aðgerðir, að endurnýja stöðuna, setja dúk yfir og sem ég kem svona eftir að varðandi Gæju, að þá ætti Sorpa að geta svona allavega tvöfalda framleiðsluna, farið upp í 4 milljónir normal rúmmetra á ári. Og það myndum við geta selt bara, eins og ég sagði áðan, án þess að þurfa að lyfta litla fingri í raun og veru. Eftirspurnin er næg í iðnaði, eins og fjarlæga Kaupmannahöfn, já, mikil eftirspurn í iðnaði. Það er reglulega haft samband við okkur og spurt hvort við getum selt þeim metan. Svo eru græni garðar sem var líka talað áðan. Það náttúrulega verið að tala að setja hringrásarkerfi upp í Álfsnesi og þá væri hægt að nýta þetta prógram í það í til dæmis orku og til þess að styrkja það konsept og Sorpa svo sem þátttakandi í því ferli. Þannig er yfirlitsmynd af urðunarstaðnum og þá hann lengst til hægri, það þá nýjasta svæði sem þá að gefa mest af sér og þetta eru kringu 300 borholur og þá sjáum við efsti vinstri þá er Gæja og það sem að 2 gulu línurnar koma þarna niðri, það gashreinsustöðin og svo það búið að bora alveg heilan haug á holum og svo eru lagnir sem að liggja allar þarna í gashreinsustöðina, það sem að tekur svo við hrágasinu og lífgasinu, þjappar það og gerir það og hreinsar það og gerir það tilbúið til sölu. Þá má raunlega kannski segja að þetta sé svona eins og stór sódastrýmtæki, þannig má komast. En það er svo sem við sáum svo sem myndir áðan af hvernig þær líti út. Þetta eru svo sem bara 4 gámar og svo eru bara alls konar rör og tæki inn í þessu. En já. Gæja. Við erum að fá í kringu 19.000 tonn á ári af lífrænum úrgangi og stöðin er búin að vera í rekstri síðan 2020. Upphafið þá var ekki sérsöfnun á lífrænum á höfuðborgarsvæðinu og þannig að það var flokkun í Gufunesi. Svo þegar sérsöfnun fór að stað 2023 þá var henni raunlega lokað og allt lífrænt fer þá bara beint og kemur þá þarna með vörubílnum og það er sett inn í vinnslukrarnar og perkoleitið sem er þarna sprautað yfir í 3 vikur á 15 mínútna fresti sem kallaður íslenska beinaþýðingin væri úrþvætti en ætlaði mig ekki kalla það svona réttanafni væri líka smeltuvökvi og þetta gengur svona bara í hringrás á 15 mínútna fresti sem vökvin það sprauta yfir og vökvin fer svo aftur tilbaka í söfnunartankinn og svona gengur þetta í 3 vikur og eftir 3 vikur þá eru komið með þessa svokölluðu meltu sem var að tala áðan. Að því loknu þá er súrefni hleypt að kerfinu og þá raunverulega byrjar umbreytingaferlið í moltu og þar liggur þetta í vinnslukrarnum í krónum í kringu 4 vikur og samtals þá konar 7 vikur í ferlinu og að því loknu þá er þetta fært yfir í þroskunarkrær þar sem að það býða í svona 8 vikur viðbót og þá erum við komið með moltu og að því loknu og svo er þarna biofilter svona til þess að taka súrefni frá. Svo að því loknu eftir að þessum 8 vikna 15 vikna ferli loknu þá er hún skrýnuð, það bara eða einhver stóru hlutir sem hnífur eða eldhúsnýfur eða eitthvað svona sem hefur komist inn í ferlið, þá er það bara hreinsað og ég er með svona nokkra myndir eftir svona til þess að skýra þetta betur. Að þá er raunlega moltan þá bara tilbúin og það er í kringu 3.000 tonn eins og áður sagði sem hefur verið afurðin og við gerum ekkert með hana, hún er bara gefin. Þannig að
Við erum svo sem alveg opin fyrir öllum tillögum til þess að reyna að búa til aukin verðmæti. Það bara alltaf á sunnudögum upp í Moltu á vorin, þá mega bara gestir og gangandi koma bara með kerruna sína eða vörubílinn sinn taka eins og þau þurfa. Að þeim skilst þetta mjög gott efni, betra en kúamykjan og annað til þess að bera á túnin. Mikil næring í þessu, þannig að ég held að þetta væri klárlega gott efni til þess að halda áfram með og vinna áfram með ef að einhverjir hafa hugmyndir og tækifæri til þess að nýta þetta með góðum hætti. Sorpa tilbúin, það að tala um að flytja inn erlenda bruggara sem eru afskaplega mikilvæg stétt, svo ekki sé nú meira sagt, en Sorpa núna búin að vera í þessu í 5 ár og það komin umtalsverð reynsla á þetta ferli hjá Sorpu og bæði búið að gera mistök og búið að læra á mistökunum og Sorpa tilbúin til þess að vera innanhandar, aðstoða og styðja við þær hugmyndir sem eru því að það voru mjög áhugavert að hlusta á erindin sem eru búin að vera núna í dag. Mjög áhugavert. Margt að gerast, en Sorpa hefur reikið sig á ýmsa hraðahindranir á veginum og svo sem ennþá að reika sig á og fullt af fínum hugmyndum, hvernig væri hægt að gera hlutina með öðrum hætti, betri hætti og svo framvegis. Þannig að ef þið viljið taka samtal við okkur, þá eru okkar dyr opnar fyrir frekara samtal. Þannig að sem sagt þá bara kemur í vörubíl, við erum ekki með svona svakalega flott þak eins og hann Stefán var að sýna og svo lítur þetta bara svona út þegar þetta kemur í brúnu pókunum, svakalega girnilegt og fínt og svo þetta keyrt þarna inn í vinnslukróna og timburflís blandað við þetta til þess að bæta þroskunarferilinn á þessu. Og þarna sjáum við þá tankana og svo blaðrannana lengst til hægri, það raunverulega þegar gasið fer úr tönkunum og fer inn í blöðruna og þaðan keyrist það yfir í gashreinsustöðina. Og þarna sjáum við þroskunarkróna, þannig að sem þá raunverulega síðasta ferlið í þessu. Það sem að keyrt úr vinnslukrónni og þarna hún látið standa í þá 8 vikur og mikill hiti sem myndast í þessu og raki og að lokum þá þetta búið að umbreytast í moltu, tilbúna afurð til þess að til dæmis bera á túninu. Já. Takk fyrir. Kæra þakkir fyrir þetta Þórhallur og takk fyrir að bregða svona skjótt við og leysa af. Næsti pontu Ragnheiður Þórarinsdóttir, rektor Landbúnaðarháskólans. Hún ætlar að fjalla rannsókn á menntaþörf, lífgas og áburðarframleiðslu í landbúnaði. Gjörið svo vel. Sælverði og takk kærlega fyrir að bjóða mér. Talandum að flytja inn fólk, þá var nú einn forfaðir minn, hann var sérstaklega fluttur inn til þess að baka rúgbrauð ofan í Íslendinga. Þannig að það ýmislegt sem við flytjum inn af fólki. Það nú búið að fara yfir þessar spurningar, af hverju þetta skiptir máli fyrir okkur, að stuðla hringrásarkerfum og loftslagsmálunum, að bæta okkur þar. Og nýta lífrænan úrgang og draga úr losun og ég ætla svona aðeins að kannski að fara yfir þetta frá sjónarhorni Landbúnaðarháskólans og því sem við höfum verið að gera og það kannski frekar á sviði áburðartilrauna heldur en lífgas sem hefur kannski verið svona meira rætt hér fram að þessu. En frábær erindi og mjög gaman að taka þátt í þessu með ykkur
og heyra öll þessi lífgasverkefni sem eru þegar komin langt á veg og geta þá minnkað þennan mikla innflutning sem við höfum hér og auki bara möguleika okkar á að gera betur í þessum efnum. Nú dæmi rannsóknir sem við höfum verið að vinna að eru helst þá svona tilraunir á mismunandi áburðargjöfum og það hún, kollegi minn, hún Dr. Friederike Dima-Danel sem hefur séð þetta ásamt öðrum hjá okkur og þetta svona dæmi skýrslu sem hafa komið út nýverið. Það ein skýrsla sjálfbæra áburðarframleiðslu sem var verkefni sem var stutt af Rannís frá 2020 til 2023 og síðan hafa líka verið gerðar tilraunir með því að reyna að minnka svona lyktina frá mykju sem líka frekar nýlegt verkefni og síðan var verkefni líka sem var meistaraverkefni sem Matís og Landbúnaðarháskólinn tóku þátt í þar sem var verið að skoða hvernig væri hægt að nýta þá seyru frá landeldi. Þannig að þetta svona dæmi skýrslur sem eru allar aðgengilegar þá á vefsíðu okkar og svo eru önnur verkefni sem eru í gangi núna sem eru samanburðartilraun á losun með því að nota áburð með Bokashi aðferðinni, mykju og rótmassa og svo tilbúnum áburði. Svona frekar svona smærra verkefni en fer að ljúka og kemur þá skýrsla út úr því líka. Og síðan verkefnið InSalsa, þar sem verið að nota sauðfjárkogla sem áburð og líförvandi efni. Nú loks stærra verkefni sem byrjaði nú nýverið sem heitir Sunrise og það eru svona tilraunastofur settar upp þar sem verið sérstaklega að skoða sveppagró og moltu frá Gaia þar sem sveppagró hraðar þá niðurbroti lignings í moltunni frá Gaia og gerir næringarefnin aðgengilegri. Og í þessu verkefni samhliða verið að skoða líka niðurbrot á plasti. Nú aðrar rannsóknir verð nú aðeins fyrst í stend hér að misnota aðeins aðstöðu mína og fara kannski eilítið út fyrir efnið og þó ekki að því við erum að ræða hér mikið hvernig hægt að nota seyru frá landeldi þá hefur þetta verið rannsakað töluvert mikið í ferskvatni og miklar rannsóknir farið fram og nokkuð fyrirtæki líka hafið byrjað og fleiri farið á hausinn en þau sem hafa haldið áfram. Þetta var eitthvað sem menn héldu að þeir væru búin að finna upp eitthvað gull þarna en okkur hafa þó gengið vel og ég man eftir einu fyrirtæki sem kom út úr doktorsverkefni í Löwenháskólanum í Belgíu og þar endaði doktorsneminn á því að setja upp fiskeldi við hliðina á starfandi tómatafyrirtæki. Það hafi verið 200 tonn af fiski sem hann var að framleiða það bil og ég veit ekki betur en að það verkefni gangi að þá eða það fyrirtæki og þetta semst á 2 fyrirtæki, það tómatafyrirtæki sem var starfandi og svo fiskeldi sem var sett upp þar til hliðar. Hann lenti aðeins í reglugerðarbasli og þurfti að bæta við sig 2 ára tilraunum til þess að fá hreinlega leyfið til þess að selja tómataframleiðandanum vatnið úr fiskeldinu af því að það gat verið hættulegt vatnið. Þannig að þetta svona, þó að hann viti allt vatnið sem hann fór inn og hvort hann hafi gefið líf og annað, en þetta svona dæmi það sem að menn standa frammi fyrir með nýjungar, að reglugerðir geta stöðvað svolítið og gert hlutina flóknari og dýrari í upphafi. Nú, í þessum kerfum, sem sagt, þar sem að maður nýtir vatn, næringarefni frá fiskeldi yfir í plöntur sem næringarefni, þá var svona reiknað að maður gæti framleitt 8 kíló af salati fyrir hvert kíló af fiski sem væri framleitt og síðan til þess að ná þá líka fastefninu þá náttúrulega að nota loftháða eða loftfyrt niðurbrot og loftfyrða niðurbroti þá betra fyrir stærri kerfi en loftháða kannski einfaldar og betra fyrir svona smærri. Við vorum aðeins að ræða þetta í morgun
hvernig gangi að afsalta seyruna og þetta bara verkefni sem þarf að leysa og menn að vinna og í stórum Evrópuverkefnum nú þegar. Og síðan líka þetta með að lækka kostnað með því að fjalla eins mikið vatn og hægt er. Ég var svolítið að heyra tölurnar sem þið voru með í morgun, að þetta væri svona mikið vatn. Ég held að væri svona minna, en þetta er náttúrulega þá mikið flutningur á vatn í raun og veru, eins og þetta hugsað. Síðan þessi möguleiki hvort að við getum gert meiri því að nýta næringarefnin beint fyrir þang og þörunga. Og menn hafa svona svolítið verið að horfa til þess að það sé mikið landeldi með saltvatni svona á Norðurlöndunum, kannski Noregi og svo hjá okkur, en síðan framleiðsla á þangi og þörungum, það svona meira í Suður-Evrópu. Þannig að svona spurning hvort að við getum ekki náð þeim fyrirtækjum eða gert eitthvað sambarlegt þá hér með það. Svo svona aðeins þetta hugsunin af hverju vatnið talið öruggara heldur en fastefnið í þessu öll saman. Það hefur svona svolítið verið tilhneigingin til þess. Nú aðeins líka nefna annað sem ég hef svona aðeins verið með puttan í, að ég með doktorsnema sem hefur verið að framleiða skordýr, bæði mjölorma og eins svörtu hermannafluguna. Og þetta svolítið sérstakt af því að það mjög strangar kröfur hvað má maður gefa skordýrunum að borða. Maður hélt að það mætti bara gefa þeim hvað sem en þarna stígur nú Evrópusambandið inn með mjög stranga reglugerðir. Það má eiginlega bara gefa þeim hreint hveiti og eitthvað annað sem við gætum alveg borða beint. Þannig að við höfum svona verið að skrifa Evrópuumsóknir til þess að gera tilraunir þá með allt sem bannað. Með sláturúrgang, með mykju og allt þetta sem bannað að nota fyrir skordýrin sem það sem skordýrin að nýta sér í náttúrunni. Þannig að ef maður ætlar svona að stuðla hringrásarkerfum og nýta náttúrulega ferla, þá kemur maður svolítið á vegg í þarna því að þetta bara hreinlega mest allt bannað. Þannig að við höfum svona verið að reyna að skrifa Evrópuumsóknir og senda inn til þess að fá að gera tilraunir með þetta en ekki fengið samþykkt ennþá. En við eigum mjög góða texta, kannski þurfum við nota kalla gervigreindina til þess að þetta verði nægilega gott svo að þetta fáist nú samþykkt. Því að þetta náttúrulega bara spurning að geta sýnt fram á. En í dag eru 8 tegundir af skordýrum leyfðar af Evrópusambandinu til fóðurs og 4 ef við ætlum að gefa mannfólki beint og þá með þessum ströngu kröfum hvað maður gefur þá skordýrunum að borða. En mannfólki borða 2000 tegundir á heimsvísu og ef við ætlum að komast eitthvað nálægt því þá það nú aldeilis að gera fleiri tilraunir og sýna fram á hlutina. En þetta svona dæmi reglugerðir sem stendur frammi fyrir að banna að nota matarafganga meira að segja og síðan þá líka reglugerð áburðarefni sem þið kannist örugglega mörg við hvernig maður getur notað þá meltunar líka og hvaða viðmið eru þar mengunarefni og þungmálma og örverur og svo framvegis. Og þetta er mjög dýrt fyrir litla aðila að standa í öllum þessum mælingum og sýna fram á að þetta sé allt eins og það á að vera og allt í lagi. Þannig að þetta náttúrulega setur svolítið skorður við því að smærri aðilar sé að stíga þarna fram. Þannig að svona dæmi það. En ég hef nú aðalega að fjalla hér rannsókna og kennslu þörfina og við höfum nú svona aðeins rætt þessa hluti en það náttúrulega hagræn greining sem greinilega þarf að gera meira af hér eins og ég skildi hlutina í morgun að það svona verið að reikna mikið og skoða og gera áætlanir og eins náttúrulega þá líftíma greiningar og slíkt og þessar eins og kom fram í morgun líka með samsetninguna og gera þessar greiningar allar sem eru nú þegar í gangi og síðan það sem við höfum kannski verið að gera mest í skólanum þá jarðvegssvörun og áhrif á uppskeru og svo náttúrulega þetta að líka reyna að hafa áhrif á regluverki með því að koma með sannanirnar að hlutirnir séu þá í lagi eða ekki í lagi eftir því sem að kemur út.
Nú kom líka inn á þetta Sveinn hérna áðan að þjálfa bændur og aðra tæknifólk og varðandi þá rekstur og viðhald og ekki síst kannski öryggismálin. Við stöndum svolítið vel í Landbúnaðarháskólanum að við erum með endurmenntunardeild, hann situr hérna Steinar sem að sér endurmenntunina hjá okkur og það gerir okkur kleift að koma með námskeið sem við getum þá boðið opið án þess að fólk sé endilega í námi við skólan og síðan getur það svo bara undið upp á sig og orðið kannski að námsleið í framhaldinu. Við búum líka svo vel að við erum í mjög góðu samstarfi við erlenda háskóla, bæði háskóla á Norðurlöndunum og Baltnesku löndunum og svo sérstaklega erum við í samstarfi formlegu við 7 aðra lífvísindaháskóla í Evrópu. Þar sem við höfum þá aðgengi að námskeiðum hjá þeim og aðstöðu og slíkt. Þannig að við þurfum ekki alltaf að byggja allt upp hér heima í smæðinni þar sem við eigum litla peninga og þurfum aðeins að fókusera og forgangsraða. Þá höfum við þennan möguleika að geta sendt þá fólkið okkar út, jafnvel til þess að taka námskeið úti eða rannsóknir eða þá líka að fá sérfræðinga hingað heim sem geta þá annarkvort haldið námskeið í gegnum endurmenntun eða þá í einhverjum námsleiðum hjá okkur. Þetta skapar okkur líka gríðarleg tækifæri á kennslu og rannsóknarsamvinnu og auðveldar okkur að finna samstarfsaðila til þess að setja stórar rannsóknarumsóknir fram og höfum verið að uppskera eftir því. Þannig að við erum að fá núna stór verkefni til skólans og erum að efla okkur mjög svo í rannsóknarsamstarfi og að fá fjármagn inn í skólan til rannsókna. Þannig að í ár erum við líklegast að útskrifa svona hámarksfjölda doktorsnema sem við höfum haft við skólan. Auðvitað líka þverfaglegt nám og tengja saman þá þessar greinar, líffræði, verkfræði og svo framvegis, orkutækni. Og það erum við líka að gera bæði hér innanlands og eins í þessum verkefnum sem við þá reynum að sækja og fá. Nú framtíðarsýnin, ég held við séum nú svona svolítið á góðri leið eftir því sem ég hef heyrt þessi erindi í morgun. Við erum í raun og veru að gera þetta allt nú þegar að koma á þessu samstarfi og erum þegar komin á þá vegferð og þessi nýsköpun og beina samstarfi iðnaðinn er náttúrulega kannski mikilvægasti punkturinn í þessu ef það kom eitthvað út úr þessu. Þannig að það er bara mjög ánægjulegt að sjá hvað það er komið langt í raun og veru. Þannig að til þess að koma þessu svolítið af stað þá vil ég líka bara að segja að það er bara eftir því tekið hvað Eimur og Orkídea hafi staðið sér fram úr skarandi vel að ná í fjármögnun fyrir þessu öllu saman. Að vera búin að fá þessi stóru verkefni bæði frá Horizon og Life, þetta er bara stórkostlegt að fá þetta því að þið sjáu hvað þarf að tölum í þetta og það væri bara mjög erfitt að fá þetta held ég beint frá stjórnvöldum eins og staðan er allavega. Þannig að ég held svona með þessu móti að þessi aðilar eins og Eimur og Orkídea og svo þá náttúrulega líka Landsvirkjun og aðrir sem standa að þessum samstarfsnetum að með þessu móti þá held ég að sé auðveldara að banka síðan upp hjá ráðuneytunum og fá þá mótfjármagnið sem vantar inn. Og þetta er svona svolítið svipa eins og við erum að gera með LIFE-verkefni sem að Landbúnaðarháskólinn fékk nýverið samþykkt sem er svona upp á svipaða stærðargráðu. Það er verkefni upp á rúmar 8 milljónir evrur og við fáum 6 milljónir frá Evrópusambandinu í LIFE-verkefnið endurheimt vistkerfa, sérstaklega að vera að horfa á votlendi þar. Háskólinn fær 1/3 af þessu og leiðir verkefnið, bara stærsta verkefni sem við höfum nokkuð tímann leitt. Svo heimsækjum við Skotland og þá eru þeir í raun og veru að fá þessa peninga beint frá stjórnvöldum. En ég held að með þessu móti þá getum við svona byrjað, síðan böngum við upp á og fáum svona svolítið fjármagn frá okkar fólki líka inn í þetta. Þannig ég held að við séum svolítið á réttri leið með þetta og bara virkilega ánað að hafa tekið þátt í stofnun Orkídea á sínum tíma og komið því á koppinn. Þannig að svona tækifærin fyrir okkur og bara
svona, kannski horfa á þetta frekar fyrir Ísland heldur en fyrir Landbúnaðarháskólann einan og sér, að við getum verið svolítið leiðandi í þessum hringrásar landbúnaði. Við eigum kannski svolítið auðveldara með hérna í smæðinni að geta fengið heimildir til þess að gera ýmiss konar tilraunir og hérna svo líka þetta að fara í þetta samstillta átak að hérna ná öllum að borðinu. En svona það sem kannski hefur verið okkar akkillesarhæll að mínu mati, og það er kannski því ég er svona svolítið alin upp í Danmörku og hef oft verið að velta því fyrir mér að við erum svona ólík þó við séum svona miklir nágrannar, og þá horfum við alltaf svolítið á auðlindirnar. Og við erum auðlindaþjóð, það er svo auðvelt fyrir okkur bara að halda áfram að nýta auðlindirnar, meðan Danir eru bara alls ekkert auðlindaþjóð. Þannig að þeir þurfa bara svona svolítið að horfa til þess hvað þeir eiga í raun og veru ekki og hvað þeir þurfa að búa sér til. Þannig að sko, var að hugsa svona, hvað væri langt síðan maður var að byrja í verkfræðináminu í Danmörku á sínum tíma. Sko. Ég eiginlega sjokkeru þegar ég fattaði að það væri mörg ár síðan, en hérna, það eru 37-38 ár síðan ég byrjaði verkfræði í Danmörku, og þá var ég bara að hugsa svona, bara á fyrsta árunni þá fórum við svona á heilmarga staði. Við fórum á staði sem var að vera að framleiða moltu, fórum á staði þar sem var að vera að endurnýta gler, fórum á staði þar sem var að vera að sko, hreinsa skólpið, og svo kom maður heim til Húsavíkur á Laugarvatn og svona, og þú veist, það var ekkert verið að hreinsa skólpið en eitt svona, þannig að þú veist, og þetta er sko næstu 40 ár síðan maður var að fara þetta, og það var verið að gera þetta allt sem að kannski við fórum að hugsa miklu síðar. Þannig að hérna, það er svona umhugsunarefni. En ég held að það sé heilmikið að breytast bara svona svolítið í okkar menningu, og það er nú oft sagt að Ísland sé 20 árum og eftir eða 10 eða eitthvað svona, og ég held stundum á séu við jafnvel meira. En hérna bara takk fyrir mig. Takk fyrir þetta. Þá er komið rúmlega 10 mínútur kaffipásu og dagskrá hefst aftur 10 mínútur í 2. Takk.
Þá er komið að næsta dagskrárlið. Ég ætla að biðja gestum að setjast í sætin. Þá er komið hérna frá Færeyjum Sigert Pattersson. Hann er formaður færeysku bændasamtakanna og hann mun flytja ykkur erindi reynslu bænda af lífgasveri í Færeyjum. Vertu velkomin, Sigert. Gjörðu svo vel. Góðan daginn og takk fyrir at jeg kan være her i dag. Will we have it on English or in Nordic, Danish, Norwegian? Danish, ja, ok, ja, det fint. Jeg heter Sigurd Pedersson, jeg kommer fra Færøyene, jeg oppvokst i Kirkebø, Kyrkjebøver, utenfor Tórshavn. Jeg i dag bonde i Høyvik, som enda tettere på Tórshavn. Jeg har melkekyr og sauer, får, kinter, 70 mjølkkyr, 60-70 der mellom, og råbottenmjølk, 270 kinter. Så hovedproduksjonen melk, og så det fårekjøtt, sauekjøtt. Opp på fjellet, hos meg så har vi også 6 vindmøller, som jeg har i samarbeid med andre investorer som har satt dem opp, så leier de jorden, og de lager omkring 100 millioner kilowattimer om året. Det er hovednæringene på gården. Mange satser i dag på turister. Jeg er ikke kommet der til ennå, i hvert fall. Ja, som jeg forstår, så skal vi snakke litt om biogass, og hvorfor vi har det på Færøyene. Jeg har ikke kjent med det. Skal man få det her i gang? Den der? Ja. Ok, og det peker her? Ok, ja. Ja, abborrer her. For ganske mange år siden faktisk, så var det ønske om å få biogassanlegg på Færøyene. Det var økonomisk ikke særlig godt for landbruket, og det offentlige ville ikke investere i det. Og ønsket var at få litt bedre gøtning, og så vil man redusere luktgenene av landbruket når de spreder ut gullen.
fordi Færøyene litt tettere folket enn her på Island. Her langt imellom folk og gårder, så det er måske ikke samme problem her. Men det var ikke muligt. Så kom det samarbeid mellom oppdrettsnæring og myndighetene og landbruk. Oppdrettsnæringen hadde problemer med avfallsstoffer fra lakseproduksjonen, som de ville komme av med på en god måte. Det det alt starter. Her så gjødsellager, og mine børn som setter ned poteter. Her naturtø, mykja. Og det bare for, jeg har haft et foredrag på Færøyene, jeg skal bare komme litt hurtigt i gangen her. Og det så handelstø, kallar vi det, eller kemisk gøtning. Og det kommer litt fremover, hva som meningen med det her, det kommer vi til. For de som kjenner til vekst, og det som skal vokse, så man nødt til at tilføre noe til jorden. Og denne tønnen, hun viser alle mineralene eller faktorene som skal inn for å få veksten til å gi noe, for å få gresset eller de andre avgrøder man laver til å gi noe. Men den her viser så at det lige meget, hvor mange meget svovel du putter på, hvis du ikke har nok nitrogen. Og sånn det med alle de andre. Og det vil være det samme. Hvis du mangler svovel og har nok av de andre, så vil det også hemme hvor mye du kan få ut av marken, om du vil. Ja, det den viser, og det man nødt til å tilføre alt. Problemet med kemisk gøtning, hvis du ikke har naturgøtning, det at du utarmer jorden selvfølgelig, med kun å tilføre noen av mineralerne. Det bare for å vise utstyr. Litt eldre utstyr, litt nyere utstyr, mindre og større. Og her har vi lavet en ny mark, som mye av det tilkørt jord, fra hvor man har utbygget landområder til bebyggelse eller industri, så har vi puttet jorden her. Og vi har akkurat sådd havre og gress, og så har vi gøtning over. Og det så blandingsgøtning fra biogass og kveg. Her så en annen måte å gjøre det på. Her har vi slange og spreder, og så pumper vi direkte fra gullelager, så slipper vi bruke tunge vogner ut på jorden. Og det blir litt mer effektivt hvis folk ikke alt for langt. Og det så en måte å trekke slangene rundt på. De kan, hvis det blir en hel kilometer eller flere kilometer, så det vanskelig for traktorer som skal trekke at trekke hele slangen. Så kan man, mens du holder trykk på, lukke, og så flytte slangen. Det bare viser det samme. Her har vi, som jeg ser flere på Island bruker det her også, det en som legger gullet ned på jorden. Jeg investerte i det fordi det blæser mye på Færøyene. Og så går gullen over det hele. Og du får den ikke akkurat der som du har mest behov for den. Men med den der så kan du legge den rett ned. Og så vil du få jevnt lag med gull over det hele. Og efter det man kan lese seg til, så vil du redde større mengde av nitrogen. Og nitrogen jo hoveddriveren i veksten, så det kan anbefales i et sånt system. I hvert fall har jeg stor glede av. Det her så som sker når du har lavet noe jord og putter frø og gøtning på. Og så skal du
passes på Färöarna söver överallt, så må vi sätta hegn upp så att sauen inte äter det. Och här ser man att det begynt att växa. Det är omkring så ett 8 juni här. Och det är så en 14 dagar efter. Det går hurtigt med havren. Hurtigt den växer. Det är så i august samma areal. Här har vi går. Här har vi så slåte och insulerade till foder. Det blir inte måten till träskning. Här är andra arealer, gräsarealer som är på gården. Och det är sånt som kan ske hvis marken inte är så god. Man har fått en ny vagn och inte fått det rätt hjulen på, så ja, det är inte oallmännligt på Färöarna. Det här är det som börjar bli lite mer spännande med det som vi ska snacka om. Det är som jag startade med, biogas på Färöarna var inte möjligt för lantbruket alene. Och så kom vi i samarbete med Bakkafrost som hade problem med att komma av med speciellt den fisken som dör i fisknätterna ut på havet och i det som är in på land. Det är problem, man vet inte vad man ska gå ut och det brukar pengar på det. Ja. Och så kom vi till att lava det biogasverk och blandat så död fisk samman med gulden från kvägbruken. Och idén är selvfølgelig från Bakkafrosts sida, alltså uppdrättsnäringen, laxuppdrätten, är att de ska komma av med det problem. Och för oss så är det samma. Vi ska komma av med luktgener för exempel. Och så får man andra fördelar. Och för lantbruket, för samfundet så är det en fördel att du kan producera elektricitet och värme från biogasen utan att på en grön måte. Det är inte någon oljeförbränning och CO2-utsläpp. Och för oss är det en fördel att gödningen blir mer ansatta. Ja. Alltså det vill säga att det är lättare att pumpa, det är lättare att sprida ut och sånt. Och så får du mindre okrut och mindre lukt. Och så får du hurtigare reaktion. Alltså. Hvis du kör gulle ut på marken, så när det är igång biogasanlägget, och i alla fall det som erfarenhet vi har, den virker lite hurtigare. Alltså. Och så får du mindre skån, alltså mindre beläggning på bladmassen, fordi den är tunnare. Det är så fördelen med stripespredaren också, där är det bara enkla striper som blir beskitta alltså. Så har jag skrivit här att det är mindre flottningar, alltså biogasverket, det hämtar gulden från oss, kör den till biogasverk. Och så blir den avgassad, de tar gasset ut och bränner den och får elektricitet och värme. Så kommer den tillbaka med gulden och hämtar ny. Men hvis vi så har en tank som måste ligga lite en annan plats, så kommer vi få den till att leverera det där och så kommer vi hämta det i fjöset i stallen igen.
og tilbake til biogasverk. Så jeg kan fortelle meg her på Island, hvis man har her arealene er jo kjempestore, og du har fjøs med masse kyr, og du skal flytte gulden langt, altså. Så kunne det være en fordel å bygge transitlagre hvor marken er, og så levere den der. Hente den i fjøset på biogas og levere den tilbake en annen plass. Og så bare flytte utstyr der til når du skal bringe den ut. Problemer eller det som gjør det litt jeg vet ikke om det er et problem egentlig, men når du har ført gjennom biogasverk, så har du brent opp det luvrunna, altså kolevne, tørrstoff i gulden. Så det kan måske, for det kommer an på jordtypen man har. Det kan være ønskelig å få biologisk materiale ut på det blir altså vekk, altså. Eller i hvert fall mindre, ja. Det er det som jeg vil med bildet her. Her er det litt av det her materialene. Det er hvor de har tomt bunnfall ut av biogasanlegget. Som de har gjort en gang. Og så har jeg skrevet her at brennor, altså svujur. Vi har erfaret at enkelte ganger så kan gulden være ganske kraftig, altså. Og ja, jeg har bilder av det skal jeg komme til senere. Hvor gresset altså kan ta litt skade. Her det er bare for å vise en forskjell på arealet som har fått biogasgulde og ikke, og det kan man se på kanten der. Her. Og her er kun fått kemisk grøtning eller kunstgrøtning. Her er for kunstgrøtning og biogasgulde. Det kan man se det også, samme her. Her er ikke fått. Og det vet jeg fordi at jeg bruker den der stripesprederen, og du treffer kun der du treffer. Her har vi et eksempel på at det er ikke så god kvalitet på bildet, at det brenner svir her. Sannsynligvis det er ikke hos meg, så jeg vet ikke akkurat hvordan de har gjort her, men sannsynligvis har det spredt 2 ganger ned her, eller opp og ned, og så er det kommet mer på midten her. Og det har vi vet ikke hvorfor om det er mengden, eller om det er andre faktorer som gjør at det svir. Vi vet at for meg nitrogen, det kan skade veksten, for meg konsentrasjon av nitrogen på samme tid. Og det er altså noe som sker når du putter fisk oppi det her biogasanlegget. Her har vi ser i tallene her. Kan I se tallene? Ja. Det her, første her, det er en test av kågulle før den er gått inn på biogasverk. Den er fra 2020, ja. Den er litt gammel, men det forandrer nok ikke faktoren så mye. Og her har vi en test hvor du har blandet fisk og det som kommer ut igjen av biogasverket. Jeg ser brillene, den har jeg lagt i en plass. Det som vi ser her, det er at tørrstoff er høyere når det går inn, og lavere når det kommer tilbake.
og det det som blir til gass selvfølgelig, og brennes opp i motoren. Og så har vi nitrogen, total, også høyere, og ganske mye. Og ammoniumnitrogen, som i kokullen der 1,8, og går helt opp til 5,2. Så her ekstreme mengder med nitrogen å hente i blandingen av fisk og kokulle. Og så har vi en faktor til, som jeg tror kan påvirke, det den, og den her har vi en pH på 6,8, og der har vi en pH, det ser jeg ikke. Vi vet ikke om, eller jeg vet ikke, det er ikke forsket i det heller, om på noen måte om det for høy pH som kan skade planterne, men så vil det være, tror jeg, eller om det mengden, altså hvis du får for høy konsentrasjon, for mye på samme plass, eller om det den høye konsentrasjonen av nitrogen. Når det kommer til fosfor, altså reduksjon i kullstoffet også, som vi snakket om, det ser man jo både her i tørrstoffprosenten og her i prosentvis. Fosforen, men nei, den går litt opp, men kalium, den går ned. For vi får ikke tilføre kalium gjennom død fisk. Altså. Men hvis du man ser på nitrogennivået, som hovedvekstfaktoren, så kan den i hvert fall redusere mye på bruket av handelsgødning, når du får denne fisken oppi. Dessverre er det ikke forsket mye i, hvor mye du kan redusere det, for at vi holder samme mengde avgrøder, men det er en forskel, det er helt tydelig. Altså. Og det er så fordelen for bøndene hos oss, det er at du kan spare pengene i reduseret faktor, altså innkjøpsfaktorer. Det er hovedpunktene, det er lukten, og det er sparet penger ved å bruke biogasskullen, men det er jo, så må jo fisken være til sted, ellers får du ikke de ekstra næringsstoffer. Det som det blir arbeidet med nå er det stor del av lakseproduksjonen taget opp på land, og man laver større smolt. Før var det 80 gram smolt, nå er det 700-800 gram smolt. Det er renset det vannet, og der vil du få en betydelig økning i fosformengden. Men kaliumen, det vil stadigvæk være forholdsvis lavt. Ja, det er hovedsaken det. Forholdet i det her, det er bare kveggulle. Her er cirka 30% avfallsstoffer fra fiskeindustri, altså spesielt laks. Ellers er det ikke noen begrensninger hva naturmaterial du kan putte i en biogassverk. Altså du kan putte matavfall, og det kan være halmrester, og det kan være all slags angød. Du kan putte alt inn, altså. Eller fra industrien, altså, som kan nedbrytes. Det er det.
det här var ju något som jag hade när jag hållit en föredrag där på Färöarna, att utan gödning och bönder så vill vi alla vara sultna och nakna och edru. Tack. Hvis jeg har noen spørsmål, så kan det komme. Jeg blir sikkert her en stund. Takk, Sigert. Ég get ekki verið meira sammálaður. I couldn't agree more. En þá komið að Sindra Sigurgeirssyni, svæðisstjóra Suður- og Vesturlands hjá Arion banka, að fjalla græn lán til grænna verkefna. Vertu velkomin. Komið sæl og blessuð öll sömul og við hjá Arion banka erum einkar þakklátt fyrir að fá að vera með ykkur hérna í dag. Það er búið að vera mjög svo fróðlegt að fylgjast með þessu og ég ætla að segja ykkur aðeins frá því sem við erum að gera varðandi grænar lánveitingar. En Arion banki hefur sannarlega látið sig varða umhverfismál og grænar lánveitingar og bæði með samning við Evrópska fjárfestingarsjóðinn og einnig með fjármála umgjörð sem tekur til svona sjálfbærni og hefur metið allt sitt lánasafn og hefur svona stefnu að umbuna fyrirtækjum eftir í hvaða starfsemi þeir eru sérstaklega með tilliti til þessara þátta. Ég ætla kannski að byrja að segja ykkur frá EIF, hvað það í raun og veru, en Evrópski fjárfestingarsjóðurinn, sem þetta stendur nú fyrir, European Investment Fund, sem sagt komið til að þessari stefnu InvestEU sem við í raun og veru borgum líka til Íslendingar, þannig að við erum með ákveðnum hætti með því að taka þátt í þessu verkefni að fá heim til okkar aftur fjármuni sem við höfum lagt í sameiginlega sjóði. Arion banki eini svona hefðbundi viðskiptabankin á Íslandi sem með samning við fjárfestingarsjóðinn. Byggðastofnun reyndar með samning við á líka. Þeir eru með þetta í svona 4 ábyrgðarömmum sem að misjafnt hverjir eru að þáttakendur í. Ég mun fara yfir að við hjá Arion banka erum þáttakendur í 3 ábyrgðarömmum hjá þeim og aðrir aðilar innanlands eru í einhver fleiri römmum. En sem sagt, sjóðurinn hefur það markmiði sem þetta að veita ábyrgðir og taka sem sagt áhættu þá á móti í okkar tilfelli Arion banka vegna verkefna sem eru áhættusöm og frumkvöðla verkefni þar sem vantar kannski upp á fjármögnun og annað slíkt og við getum sem sagt boðið með þessu hagstæðir í kjör og lánað meira en annars væri gert út á fyrirliggjandi tryggingar. Og þannig að ávinningurinn skilar sér alveg strax til lántaka með þeim hætti. Við höfum þegar keyrt þó nokkuð verkefnum í gegnum þetta fyrirkomulag okkar og þetta mælist vel fyrir. Þetta gefur svona, þú veist, á bankamáli svolítið mildun á eiginfjárkröfu okkar á þessum auknu tryggingum og gerir það þar að verkum að lán eru hagstæðari með þessum hætti en annars væri. Það þýðir þá í raun og veru það að við getum bæði horft á tryggingarnar. Þegar við erum að tala tryggingar þá erum við ekki að tala þessar hefðbundnu tryggingar á verði, heldur erum við að tala veðin sem við tökum á móti lánunum sem við veitum. Og það er þá hægt að horfa bæði á það annars vegar og vextina hins vegar ef að tryggingar eru fyrirliggjandi. Þá getur þetta haft áhrif á vextina. Þannig að það er hvoru tveggja sem hægt er að horfa til. Aðeins kannski þá skilyrðin sem þessi EIF ábyrgð veitir að þetta er það þurfa að vera ný lán. Það er ekki þetta að ræða þegar verða endurfjármagna en viðbótar fjármögnun ýmiss konar getur sannarlega komið til greina. Málið eða erindi þarf að vera bankabúl eins og við köllum það og ég mun fara kannski aðeins betur yfir það á eftir. En það er sem sagt snýst þá bara það að það sé fýsileiki verkefni sé jákvæður og
það sé endurgreiðslugeta og áætlanir, raun að vera áætlanir séu til staðar. Lánið getur sem sagt verið með og án trygginga og það er allt hægt að veita að sjóðurinn ábyrgist frá 30% og upp í 70% eftir tegundum verkefna og atvinnugreina. Lánið getur ekki orðið hærra en 7,5 milljón evra en það er þó þannig að það eru undantekningar á þessu. Lánin eru einnig veitt til fyrirtækja sem að flokkast undir að vera lítil og meðalstór samkvæmt skilgreiningu Evrópusambandsins sem er mjög rúm og mun víðtækari heldur en við kannski höfum í okkar huga hér innanlands. Þannig að það eru nánast öll íslensk fyrirtæki sem eru skilgreind innan Evrópusambandsins sem lítil og meðalstór. Og já, hérna ég aðeins búin að fara yfir það, en lánstíminn er þá frá 1 ári upp í 12 ár. Samningurinn við EIF er til 3 ára, við semjum ákveðnar ábyrgðir sem voru alltaf 15 milljarðar og við höfum 3 ár til að koma því út og það er sumt af þessu að verða langt komið. Það er búið að vera að ganga mjög glæst í þessu í einhverjum tilfellum. Og það er hægt að fresta greiðslum og lánum í skemmri tíma. Það er sem sagt hægt að í upphafi fresta einhverjum greiðslum og byrja ekki að borga alveg strax. Og að sjálfsögðu þarf tilgangur fjármögnunar að vera skýr og skilyrtur og hann þarf að uppfylla hæfnisskilyrði EIF. Þannig að það er svolítið þannig að viðskiptastjórarnir mínir, ég er til dæmis í mínu tilfelli með starfsmenn bæði hér á Selfossi og í Borgarnesi, sem að heyra undir mitt svæði, sem sagt fyrirtæki á Suður- og Vesturlandi. Þau geta tekið afstöðu til málanna með til hvort þau eru bankabúl, en svo er nefnd innan bankan sem að rýnir betur hæfnisskilyrði með til EIF. Þannig að það er farið vel yfir það allt saman. Þá eru það þessi 3 ábyrgðarammar sem að Arion banki með. Það eru fyrst menningar- og framleiðsluverkefni. Það eru sem við köllum bara menningaramman. Það getur verið ýmislegt, þetta getur verið kvikmyndaverkefni, þetta getur verið söfn, ýmis arfleðis, skjalasöfn, bókasöfn og bóka- og blaðaútgáfa. Þetta er svona svolítið lítið, ég vona að þið sjáu þetta nú, en ég gerir ráð fyrir að glærurnar verði, er það ekki með einhverju hætti aðgengilegar, þá eru linkar þarna inn í glærunum, þannig að menn ættu geta nálgast nánar upplýsingar þetta. Það er arkitektar, margmiðlun og sviðslistir og myndlist og ýmislegt svoleiðis sem kemur þarna fram. Þetta er minnsti ramminn okkar, það eru minnstu fjármunir sem fara þarna en þeir eru nú að verða langtir allir genginir út. Næsti rammi hjá okkur er þá nýsköpun og stafræn væðing og það er ýmiss konar nýsköpun sem þar er undir. Það eru ýmsar vörur og ferlar og fjárfesting í hugverki eða rekstrarhæfi með einum öðrum hætti. Og ört vaxandi nýsköpunar og rannsóknardrifin fyrirtæki. Seinasti ramminn er svo sjálfbærniramminn sem er nú kannski eitthvað sem er nátengt því sem við höfum verið að ræða hér í dag. Þar erum við að horfa á ýmislegt í tengslu við það sem hér hefur verið rætt, grænar fjárfestingar, orkuskipti og félagslega ábyrgar fjárfestingar. Þetta geta verið í ýmiss konar málum sem tengjast orkuskiptum og loftslagsmálum, hringrásarhagkerfinu og vatnsbúskap og fleiri og eins er það inn í skógrækt og landbúnaður. Þannig að það er klárlega þannig að það sem hér hefur verið rætt í dag rúmast alveg ágætlega innan þess sem er rætt í þessum ramma og að sjálfsögðu mögulega nýsköpunar og stafrænni væðingarammanum einnig. Það er oft þannig með þessi verkefni að þau tikka í fleiri en eitt box í þessu. Mér langar svo til að segja ykkur bara aðeins frá því að hér hefur verið rætt bíla til þess að flytja ýmiss konar varning og seyru og mikið og fleira. Og við höfum sem sagt reynt að nota þennan
þennan ramma til þess að svona hvetja til þess að menn hraði orkuskiptum og Arion banki var fyrstur banka til þess að koma með sérstök EIF-lán út á bíla fyrir fyrirtæki sem eru undirgangast skilyrðum að vera vistvæn. Og þetta eru allra lægstu vextir og okkur finnist þetta hátt. Við erum að ræða þau Ásgeir Jónsson, seðlabankastjóra. En 9,85 eru með bestu vöxtum sem hægt er að fá á bílalán í dag. Og þau eru sem sagt veitt fyrirtækjum þó og með hærra veðhlutfalli heldur en annars væri í gegnum þennan EIF-samning. Þetta er svona bara glöggt til þess að sjá hvaða bílar þetta eru. Það er bara ákveðin skilyrði útblástur og þetta er svona hort til þess að við þarna séu rafmagnsbílar svona í forgrunni. En ég ræddi áðan að fýsileika þess að verkefni séu bankabúl eins og köllum þau og bara aðeins til þess að renna yfir það hvað það þýðir. Þá viljum við alltaf að þegar þið komum hittu okkur og þá séu við með businessplan sem er með þeim hætti að það séu allir aðilar máls að fara að hafa eitthvað út úr þessu. Það er það sem skiptir okkur verulegu máli. Við viljum sjá í upphafi að sé einhver vara eða þjónusta sem er vilji til þess að kaupa. Hún sé líklega til þess að búa til eitthvað sjóðstreymi. Það sé einhver vilji til að kaupa hana. Það sé á bakvið hana raunhæfur ekstraáætlun. Það kostar að framleiða hana og það sé raunhæft hvað það muni kosta. Það sé einhver sölupípa. Sjá að það sé einhver kaupendamarkaður. Það sé hægt að koma inn á markað, það sé einhverju sem vilja kaupa hana, það sé hægt að standa fram á samkeppninni. Þegar ég tala að það þurfa að vera fjármagna til framtíðar, þá eigum við svona við það að þegar fólk kemur til okkar að það sé bara ekki allir peningandi búnir. Það er mjög mikilvægt að menn komi snemma og það sé eitthvað fjármagn til þess að halda áfram að þróa verkefni og þarna þegar ég segi til framtíðar ég ekki að tala til einhverja ára heldur ég að tala í svona mánuði. Að meðan að við erum að þróa fyrirtækið og við erum svona svolítið að horfa á þetta kannski út frá nýsköpun og það tekur tíma að koma sér á stað. En það er mikilvægt að það sé ekki bara þannig að það sé bara allir peningandi búnir og þið komið bara í bankann og segja getið þið eitthvað hjálpa okkur. Það þarf svo að vera einhver ákoma þessu, það þarf að vera jákvæð EBITDA til lengri tíma. Hún getur að sjálfsögðu verið neikvæð til skamstíma og við teljum það alveg eðlilegt. Svo þarf að vera eitthvað kass í þessu. Það þurfa ýmsir að koma að svona. Við erum eins og kom fram almennt ekki að fara með 70% í svona verkefnum þar sem að við fjármögnum eða sem sagt rammin er til í að ábyrgjast. Þannig að það eru 30% sem þarf að finna út með einhverjum öðrum hætti og því að við alveg verðum að ræða það í dag það er hægt að sækja ýmsa sjóði og svo í svona bara venjulegum fyrirtækjarekstri þá er gert ráð fyrir eigendur eða stofnendur fyrirtækja séu með einum öðrum hætti að koma með eigið fé inn í svona verkefni. Þannig að það mun skipta máli líka að sé eitthvað kass í verkefninu þannig að þetta verði ekki stopp. Þannig að þetta er svona það sem að við leggjum áherslu á þegar að þið komið að hitta okkur að þið séu búin að ígrunda þetta vel. Það er svo bara í lokin aðeins til þess að vekja athygli á því og að þessi sjálfbæra fjármála umgjörð Arion banka, við erum með ákveðna yfirlit, það er yfirlit þarna yfir ýmislegt sem tengist grænni fjármögnun innan bankans og það er búið að fara yfir þetta mjög vel. Hérna erum við með endurnýjanlega orku, við erum með sjálfbæra virðiskerfi sjávar og stjórnun vistkerfa, grænar byggingar, sjálfbæra skógrækt og landbúnað, grænar samgöngur, orkunýtni, sjálfbæra stjórnun úrgangs og frárennslis, hringrásarhagkerfið er þetta nefnt. Við erum með hagkvæmt húsnæði, heilbrigðisþjónustu og svo SMI-fjármögnunina og menntun. Þetta er allt saman undir þessari sjálfbæru fjármála umgjörð Arion banka og endurspeglast með einum öðrum hætti í vörum sem við erum að bjóða upp á í dag. Og með þessu tel ég svona að við séum farin að hugsa þetta verulega, það skiptir máli að horfa til
grænna lánveitinga fyrir verkefni eins og hér hafa verið rætt í dag. Ég held að við erum á fullri ferð í þessu og bankarnir eru búin að setja málið sannarlega á dagskrá og við erum mjög áhugasöm samstarf það hvað geirinn þarf, hvers slags fjármögnun eitthvað sem að hentar ekki með eins og okkar uppleggar. Þannig að við erum tilbúin í það samtal og hvet ykkur til að nýta það að vera í sambandi við mig eða eftir atvikum þá sem þið þekkið og hafi verið í samskipti við innan bankans. Ég þakka fyrir mig. Heyrðu, við þakkum Sindra fyrir þetta og þá er komið að síðasta erindinu áður en að stuttar pallborðsumræður hefjast. Það er hann Trausti, formaður Bændasamtakanna, ætlaði að koma en hann forfallaðist af mjög svo skiljanlegum ástæðum og í stað þess grípur Ragnheiður Björk Halldórsdóttir hann sem er umhverfisverkfræðingur og sérfræðingur sjálfbærni hjá okkur í Bændasamtakanum. Vertu velkomin. Komið sæl og blessuð, Ragnheiður Björk heiti ég. Takk fyrir, Margrét. Ég ætla að reyna að hlaupa í skarðið á Trausta. Ég veit nú ekki alveg, ég er ekki með sama hrynjandan, örugglega ekki sama húmorinn. En ég reyna allavega að vera okkur ekki til skammar hér hjá Bændasamtökum Íslands. Ég ætla að fá að ræða aðeins við ykkur í dag svona áherslumál Bændasamtakanna, sérstaklega núna á núverandi starfsári. Og það er í rauninni bara svolítið byggt einmitt á okkar umboði frá búnaðarþingi nýafstöðinu. Við það eru eiginlega frekar stór og mikilvæg tækifæri sem við stöndum frammi fyrir, alveg eins og við erum búin að hlusta svolítið á í dag og gríðarlega mikilvægt að við gerum okkur svolítið einmitt grein fyrir því að þegar við lítum á matvælakeðjuna á Íslandi þá eru bændur svolítið þungamiðjan. Þetta eru bæði aðilarnir sem eru færir það að koma með, veita almennilegt framboð af hráefnum inn í þær verksmiðjur sem við erum að ræða hér í dag, en sömuleiðis þetta viðtakendur afurðanna. Það er að segja kannski ekki endalega metangassins, en ef við tölum þurrefnina þá eða meltuna eða moltuna eða hvað sem við erum þá í rauninni að ræða þá það bændurnir sem hafa gríðarlega hagsmuna að gæta þegar kemur að því að fá gæða vöru út úr þeim framleiðslum sem við erum hér að landi að setja upp. Við eins og ég segi, það er gríðarlega tækifæri sem við stöndum frammi fyrir í dag og við hjá Bændasamtökunum í rauninni hefum lagt svolítið upp með það að leggja áherslu á verðmætasköpun í kerfinu eins og það leggur sig. Og það er náttúrulega gríðarlega spennandi að fá að vera í pontu og tala við ykkur öll hér og sömulegist þau ykkar sem eru hér í streymi, enda augljóst að að ræða ekki einungis sérfræðinga á þessu sviði heldur líka gríðarlega mikið áhuga fólk það að leysa þessar áskoranir sem við stöndum frammi fyrir og gera það á verðmætaskapandi máta. Við vitum öll að það er alveg gríðarlegt magn af lífrænum hliðarstraumum inn í kerfinu sem við viljum endilega koma í umferð aftur. Ég tala nú ekki sökum þeirrar löggjafar sem yfirvofandi varðandi þá nýtingu eða urðun á lífúrgangi hér á landi og sömuleiðis þá í rauninni þann lagalega ramma sem við stöndum frammi fyrir gagnvart þeirri löggjöf sem kemur frá Evrópusambandinu hægt og bítandi. En eins og ég segi þá sjáum við hjá Bændasamtökunum einungis tækifæri í þessu og sérstaklega ef að litið til þess hversu miklu sjálfstæði eða fullveldi bændastéttin, íslenskur landbúnaður og þar af leiðandi íslenska samfélagið getur öðlast með því að ná betrumbættri sjálfbærni og sjálfstæði í matvælaframleiðslu hér á landi.
við á skrifstofu bændasamtökunum, við vinnum náttúrulega í einu og öllu í umboði okkar félagsmanna og byggist það að mjög miklu leyti einmitt á samþykktum sem að koma frá búnaðarþingi sem að haldið hér einu sinni á ári. Og þess má til gamans geta að það eru nokkur mjög skemmtileg svona áherslumál og verkefni sem að hafa verið afgreitt þar og við á skrifstofunni erum að vinna ötult að núna þessa mundir. En þessi mál í rauninni gera og verkefni gera það verkum að eðlið þeirra er í rauninni einmitt að finna út úr því hvernig við getum aukið áherslu á hringrásarhagkerfislausnir í matvælakeðjunni í Íslandi, en sömuleiðis bæði þá aukið sjálfbærni ekki einungis í rekstri einstakra bíla heldur eins og ég segi í landbúnaði eins og hann leggur sig. Þar eru nokkuð tál eins og til að mynda búvörusamningar. Við vitum jú að búvörusamningar hafa reynst alveg gríðarlega vel þegar það kemur að því að innleiða nýja nálgun og við sjáum í rauninni tækifæri í þeirri vinnu sem við stöndum í akkúrat núna við endurgerð samningarna að leggja svolítið aukna áherslu á það að innleiða nýja ferla sem að koma stéttinni þá lengra og sér í lagi með nýtingu aðfanga og annars slíks. Þá fór í lofti nýverið loftslagsvísi bænda sem er aðgengilegur á bondi.is, en í vegvísi þessum þar leggja bændasamtökin í rauninni áherslu á einstaka aðgerðir sem voru í rauninni unnar út frá bæði því sem að atvinnugreinin sér sér fært að leggja, þá vegferð sem atvinnugreinin sér sér fært að leggja í, en rímar sömuleiðis mjög við þær áherslu sem hið opinbera hefur lagt fram gagnvart loftslagsmálum. En þar í einu og öllu leggjum við mikla áherslu á það að aðgerðina sem lagðar eru fram ógni ekki með nokkrum móti afkomu bílana og þar með ekki sjálfbærni bílana. En þá síðast en ekki síst þá viljum við náttúrulega líka minnast á verkefni sem að tengjast sérstaklega umræðuefninu hér í dag sem að snýst að kortleggja almennilega verðmætasköpunarverkefni og lífrænna hliðarstrauma í matvælakeðjunni eins og leggur sig. Og ég kem kannski örlítið betur að því síðar meir, en við hjá bændasamtökunum sjáum í rauninni okkar hlutverk að miklu leyti fólkið í því að leiða saman aðila, hvort sem það sé úr fræðasamfélaginu, úr atvinnugreinum, úr iðnaði, nýsköpun og öðru slíku, til þess að skapa þessar lausnir og það er leiðandi eins og ég segi gríðarlega mikilvægt og gott að fá að vera með ykkur hér í dag. En eins og ég segi þá eru það þessir hagsmunir bændana sem við vinnum fyrir og í þessu tilliti aftur, svo ég endurtaki það sem ég byrjaði hér á, við bændur landsins eru bæði þeirra aðilar sem geta veitt hráefni inn í þessar keðjur og inn í þessar framleiðslur, en sömuleiðis eru þetta móttakendur þeirra gæða afurða sem munu koma úr þeim framleiðslum sem við höfum þegar heyrt hér í dag. Það er nokkru sem tók ég eftir búið að bæði minnast á þessu ólíku verkefni, svo náttúrulega fengum við að heyra erindi frá nokkrum af þessum gríðarlega skemmtilegu nýsköpunarverkefnum á sviði nýtingu lífrænna hliðarstrauma og hér er ég ekki náttúrulega farin í akademíuna sem eins og búið er að minnast á er sömuleiðis með puttana í einu og öllu, en það sem við sjáum náttúrulega er alveg gríðarlega mikill áhugi á viðfangsefninu hvar sem við horfum hér á landinu og það sem í rauninni við getum fagnað náttúrulega í því er að það er alveg, það er greinilega mikið í húfi að nýta þessa strauma, hvort sem við lítum út frá, lítum á dæmi út frá lagalegu hlið, en sérstaklega að sér í lagi vitum við náttúrulega öll þau sem að hér inni sitja hversu mikil verðmæti við munum geta skapað ef við gerum þetta rétt. En að því sögðu að þá eins og ég segi, þá sjáum við okkar hlutverk hér hjá bændasamtökunum svolítið að vera þessi miðju aðili, að leiða saman ólíka aðila, hvort sem eins og segi úr fræðasamfélaginu eða úr iðnaðinum sjálfum. Og þar að leiðandi fórum við af stað með verkefni eða sameiginlega átaki og erum tiltölulega nýfarna stað með það. Það sem við viljum svolítið leiða þetta samtal
og ná svolítið heilsteyptri kortlagningu af öllum þeim lífrænu straumum sem falla til hér á Íslandi. Má ég þá nefna einnig vinnu sem að Matís hefur til að mynda staðið í hvað þessa kortlagningu varðar, en það sem að við sjáum okkar hag í að leiða saman þessa aðila og tryggja það að við séum öll sammála þær upplýsingar sem við öflum okkur og búa til eitt sameiginlegan stóran gagnagrunn sem að tekur tillit til allra þeirra lífrænu strauma sem bæði verða til í dag en einnig þá strauma sem verða til á morgun. Að því sögðu, eins og við viljum byggja þetta umrædda verkefni upp, að þá verandi einnig möguleg móttökuaðili afurða úr þessum framleiðslum, að þá okkur mikið í mun að afurðunum eða lífrænu straumunum sé forgangsraða inn í keðjunni. Og það sem eigum við með því í rauninni að leggja aukna áherslu á það að næringarefni sem falla til í matvælakeðjunni eins og hún leggur sig á Íslandi, að við komum þeim á sem skilvirkastan máta aftur inn í keðjuna. Og ef ég bara svona nærtækt dæmi, ef ég nefni þá til að mynda nýtingu mikið beint á tún á meðan aðrir straumar þyrftu á örlítið aukinni vinnslu að halda áður en að hægt væri að bera þau á tún. Sum hver munu þurfa að fara í gegnum þeimun flóknari endurvinnsluferli eins og við erum búin að vera að heyra á í dag. En svo náttúrulega í sömu tilliti mjög sterkir og erfiðir lagalegir annmarkar eins og til að mynda frá dýraleifum sem að gera það verkum að við getum hreinlega ekki nýtt viðkomandi afurðir aftur inn í keðjuna og þar af leiðandi munum við sjá svona það sem að kallast downcycling og við reyndum að finna einhverja þýðingu á en það gekk ekki nema einhver hér inni sem er góða þýðingu þar á. En þá þennan leka út úr matvælakeðjunni og það það sem við sjáum sem það sem við viljum sporna gegn hið helsta en í dag í mörgu tilliti á mörgum stöðum í matvælakeðjunni það eina lausnin sem að mörg fyrirtæki standa frammi fyrir. Þannig að eins og ég segi, við erum með svona gróflega tölur á því hvað það magn fellur til af lífrænum úrgangi hér á landi. Þetta magn í heila mun að sjálfsögðu aukast til muna með tímanum, en það sem við sjáum svo í rauninni frá landeldinu má ég til með að nefna að þetta náttúrulega tölur sem að munu margfaldast á komandi árum með tilheyrandi annars vegar áskorunum en svo auðvitað hins vegar mögulegum tækifærum í kerfinu. Það margt í húfi ef við horfum sérstaklega svona á afurðastöðvar og frumframleiðendur, sér í lagi þegar kemur á starfsleyfum en einnig bara hagkvæmni í rekstri sökum þeirra löggjafar sem að mun koma til með að ná hér gildi ef áform halda eftir. Og þar af leiðandi í rauninni svona pressan orðin þeimun meiri í kerfinu og aftur fagnaði því að við séum hér inni á sömu blaði séum við það að leysa þessa stóra áskorun. En eins og ég segi þá hafandi farið aðeins yfir þetta verkefni við hjá Bændasamtökunum vissulega erum við hlutaðalið til að mynda í verkefninu Terraforming Life og öðrum áleika verkefnum, en það að miklu leyti svolítið okkar hlutverk einmitt að miðla upplýsingum hagaðila á milli, tengja hagaðila saman og sömuleiðis í rauninni efla þetta samstarf sem að getur átt sér stað. Við erum tiltölulega nýfarna stað eins og ég segi í þessa vegferð að ná öllum þessum fróðu kollum undir sama þak, þannig að þeim eiga vona því að einhver banki á hurðinni hjá okkur á næstunni, en að öllu jöfnu þá í rauninni það sem við sjáum svolítið fyrir okkur í þessu samstarfi og í þessu samtali sem við erum að reyna að efla til, þá sjáum við svolítið fyrir okkur að við getum sameiginlega byggt eins og ég segi upp þennan gagnagrunn með öllum þeim upplýsingum sem þarf til þess að átta sig með á því hvaða lífrænu straumar standa okkur til boða inn í þá framleiðslu sem við erum að byggja hér upp á landi, hvort sem það sé á Norður- eða Suðurlandi eða annað.
En sömuleiðis gríðarlega mikilvægt að við setjum svolítið niður saman og skilgreinum svolítið framtíðarsýn þessa lífrænu hliðarstrauma. Við erum, sérstaklega hér í landbúnaði, erum gríðarlega dugleg að nýta hliðarafurðir. Ég minnist nú ekki á það hvernig afi minn borðaði augun, tunguna og kinnarnar og allt mögulega úr lömbum. Þetta í eðli okkar, en við þurfum reynilega eins og að setjast saman niður, ræða það hvernig við sjáum heildarmyndina fyrir okkur og leggja þannig af stað. Það er ótrúlega flott að sjá öll þessu ólíku verkefni, sér í lagi þar sem við erum að byggja upp alveg gríðarlega mikla þekkingu í landinu, en það á sama tíma mjög mikilvægt að við eigum þetta samtal, við erum fámenn þjóð og þar alveg alveg gríðarlega mikilvægt að við svona, öflum þetta samtal. Þá bara að lokum, eins og ég segi, áhersluatriði okkar hjá bændasamtökunum þessar myndir að miklu leyti mitt á svolítið þessar hringrásarhagkerfis lausnir og það hvernig við eflum í rauninni þetta sjálfstæði og fullveldi íslenskrar matvælaframleiðslu, en sömuleiðis þetta tryggja sjálfbærni í rekstri landbúnaðar ókomna tíð. Þetta undirstaða blómstrandi samfélags að sjálfsögðu blómstrandi landbúnaðar, enda erum við öll úr sömu sveit. Takk fyrir kærlega. Þá ætla ég að biðja þá sem eru í pallborðinu að koma hérna fremst og að meðan ætlum við nú bara að horfa á þetta vídeó sem bændasamtökin í okkar herferð hér. Gjörið svo vel. Ég bý í sveit á sauðfé á beit og sællega kýr út á túni. Sumarsól heit sem vermið nú reit en samt má ég bíða eftir. Veturinn erfiður mér svo hann skoði fókaldu stundum. Ég sæi þig, ger eins og mig, iljaði tærnar á hundum. Byrja bara á... Heyrðu, við ætlum bara að hefja þetta og bara byrjum hérna ef við látum hljóðneminn að ganga bara á sikkurum vængnum. Ef við byrjum bara á þér, Ragnheiður, fyrir bændasamtökin, hvað eða svona, spurningin raun og veru, hvað að ykkar mati svona mest í lærdómurinn sem þið hafið dregið að erindunum og umræðanum í dag? Ekki núna. Getur þú ekki bara svarað þessu sjálf? Nei, ég segi svona. Það sem við, endur taka hvað? Hver helsti lærdómurinn í mjög stuttu orði? Ég myndi segja, af því að við viljum svolítið, eins og ég sagði áðan, horfa á þetta í stóra samhenginu, þá held ég að svona, það sem við tökum öflust úr þessum degi, allavega frá bændasamtökunum séð, þessi gríðarlega áhugi sem er fyrir hendi og ég held að það sé alveg mjög mikilvægt, eins og ég segja, að við leiðum þetta samtal
og að leiða í rauninni alla þessa ólíku aðila saman, hvort heldur það séu einmitt aðilar sem eru hreinlega í þessari nýsköpun, það sem gríðarlega mikil þekking, reynsla eru að myndast, en sömuleiðis aðilar í fræðasamfélaginu sem eru að fara ennþá dýpra í rannsóknir, bæði einmitt á framleiðslu þessa afurða en sömuleiðis nýtingu þessa afurða, til að mynda inn í Landbúnaðarháskólanum. Þannig að ég held að það sem við kannski tökum svona helst með okkur í dag úr umræðum dagsins annars vegar þessi áhugi og svo hins vegar þörfin á því að við tölum kannski meira saman. Akkurat, þá er það Otto. Já, ég ávarpa það sama. Akkurat, sko ég tek bara heils vegar undir það. Ég held að það sé fyrst og fremst einmitt þessi áhugi og Eljar sem í fólki að reyna að koma þessum lífrænu hliðarstraumum í betra brúk. Það já, það svona, ég hef kannski ekki meira við það að bæta í þessu samhengi. Ég held að það sé stærsti lærdómurinn, það eru allir sem vilja leggja eitthvað að mörkum. Það eru verkefni sem eru svona stíga sín fyrstu skref og þau miða öll að því að reyna að gera þetta raunhæft, og ég held að það sé líka gott að leggja áherslu á það að lausnirnar á þessu öllu saman eru til. Við þurfum bara að horfa örlítið út fyrir landsteinana og jafnvel innan landsteinana mikil þekking og reynsla á því hvernig á að reka svona. Þannig að ég held að þessi bara, já, efla samstarfið og reyna að koma einhverju að þessu í gang. Sama. Það fer að vera erfitt að bæta við, en kannski áhugavert að sjá hversu mikið að fólk að taka höndum saman og stofna raunverulega fyrirtæki. Mér finnst það kannski svona það sem að tekur út úr þessu, hvað þetta langt komið, hvað samstarfið virðist vera gott og það skuli vera að stofna fyrirtæki, jafnvel þó að það sé eftir að leysa einhver svona verkefni til þess að það verði hagkvæmt og svona, þá hafa menn svona fulla trú á verkefninu. Þannig að mér finnst það kannski, ég tek það út úr deginum. En Bríet, hvað myndir þú segja að markmiðið væri í rauninu? Væru svona í grundvallaratriðum ef við horfum bara út frá það að við erum eyja og allt slíkt? Já, það náttúrulega að búa til úr úrganginum að búa til frekari verðmæti, en svo það líka þetta orku hliðin líka að vera að búa til innlent eldsneyti eins og Otto talaði í byrjun, að lífgasið eykur við öryggi okkar, að við getum notað metanið í samgöngur í staðinn fyrir að flytja inn jafn mikið jarðefnaeldsneyti stór partur líka af markmiðinu, og bara að auka verðmæti innanlands. Það bara það helsta. Og Þórhallur, eins og út frá bara sjálfsafla hlutdeild þjóðar og fæðuröryggi og annað, myndirðu ekki halda að þetta væri mikilvægt þáttur í því? Jú, gríðarlega það sem mjög áhugavert hvað mikið að gerast, margir að hugsa þessa hluti, en svo blasir við mér hráefnið til þess að gera Ísland raunverulega kannski sjálfbært varðandi áburð og orku varðandi með metan. Eins og blasir við mér, ég ekki búin að fara útreikningar nákvæmlega, eins og að við gætum með réttum aðferðum og fjárfestingum verið nánast farið langt með að vera sjálfbær með mjög mikið af þessu. Þannig að ég held að sé mikilvægt að keyra þetta áfram. Og fyrir hann Sorpu, Sorpa raunverulega eini aðilinn sem að framleiða metan til orkunýtingar eins og bifreiðar og þess háttar, og við höfum mjög miklar áhyggjur af því að vera eini aðilinn sem að gera þetta. Þannig að ég ítrek aftur að ég var að tala áðan í fyrirlestrinum að ef það einhverjir sem vilja fá stuðning eða ráðgjöf eða eitthvað þess háttar, þá eru dyr Sorpu opnar, því að við höfum miklar áhyggjur af þessu. Sindri, myndirðu halda þetta strandi á fjármögnun? Það sjálfsögðu eins og ég fór yfir í mínu erindi, fjármögnun bankana svolítið annars eðlis. Þetta sjálfsögðu svona verkefni þurfa sjálfsögðu stuðning til að koma að koppum með öðrum hætti. Ýmiss konar aðkomu sjóða og stjórnvalda. Þannig að en þegar þetta komið svona á stað,
og sé fram á að þetta sé auðvelt að koma þessi í rekstrarform, þá tel ég alveg bara mjög eðlilegt að bankarnir stígi inn í og þetta hljómar mjög vel. Og ég hef átt metanbíl sjálfur og væri þó nokkuð vandræði með það því að það var mjög hagstætt að nota metan. En það var bara hægt að fá því Reykjavík og Akureyri en ég bý í uppsveitum Borgarfjarðar. Þannig að ég bið ykkur að hafa það í huga líka að þetta sama eins og við höfum verið að ræða með hleðslustöðvar rafbíla. Það þarf að huga að því og það ætti nú að vera hægt að hafa eitthvað aðgengi að þessu í nágrenni líkasverðum. Þannig að það er bara áhugavert. En eitt auka hvernig er margar dráttarvélar sem ganga fyrir metani? Ég held að sé enginn á Íslandi, en ég þori ekki að segja til það, en Bændablaðið þarf þá að komast að því fyrir mig ef maður har alla sína heimildir þaðan. Mér minnir að það sé einhverjar 5, en ég veit ekki hversu öflugar þar eru. Er það verða bara öflugar úr þessu, alla minna öflugar? En mér langar að spyrja þig, Sveinn, hvaða áskorunir raun og veru þarf að yfirvinna og komast yfir til þess að fá og efla lífgasver í dreifðum byggðum landsins? Ég held að aðaláskorunin sé að gera stjórnvöldum og samfélaginu grein fyrir því að við erum að hjálpa þeim að uppfylla sín markmið minni samfélagslega losun af gróðurhúsalofttegundum. Þegar menn gerir sér grein fyrir að með því að gera ekki neitt, þá þarf að kaupa heimildir, þá þarf að borga sektir og þessi tími gjalddaginn á þessu að nálgast. Það eru kannski 5 ár í fyrstu gjalddaga eitthvað svoleiðis. Þannig að þegar þau skilja það að það er betra að styrkja svona samstörf og svona verkefni heldur en að borga sektir, að það er held ég aðal áskorun og það er sameiginlegt hlutverk okkar allra að gera þeim grein fyrir þessu að því að þessi stuðningur er mikilvægur. Og Ragnheiður, eins og út frá bændum, hvað myndir þú segja eins og til dæmis með losun gróðurhúsalofttegunda frá landbúnaði og búfénaði og annað? Hvernig standa íslenski bændur sig? Prýði vel. Það er Rétt svar. Takk. Nei, ég held að það sé mikilvægt í því samhengi. Ég tek algjörlega undir það sem að Sveinn er búin að nefna hér að í stóra samhenginu þá er þetta gríðarlega mikilvægt, sérstaklega við horfum á samfélagslosun Íslands og auðvitað getur metan náttúrulega leyst alveg ýmsa losun þar á hólmi og ég tala nú ekki hliðaráverkana því að urða ekki og með tilheyrandi losun sem að skrifast einmitt í sama bókhald og Sveinn ræðir. En þegar við horfum einmitt á eins og Margrét segir landbúnaðinn sjálfan, þá er náttúrulega gríðarlega lítið af þeirri losun sem að fellur til í landbúnaði, eitthvað sem að skrifast á búvélarnar. En það er mjög mikil og skemmtileg tækifæri sem liggja í því hvernig við til að mynda förum með ábyrgð á túnin okkar og einstaklega skemmtilegt að heyra það hvernig það hefur verið gert inn í Færeyjum og hvað við hér á Íslandi getum gert ef við fáum þessar afurðir út úr kerfinu, út úr þessum nýsköpunarfyrirtækjum sem hér inni sitja, getum til þess nýtt nútíma tækni til þess að fella þetta beint niður á túnin án viðeigandi taps á næringarefnum og því líku. Ég held að þetta séu svona helstu tækifærin sem sérstaklega tengjast með þessu verkefni fyrir losun sem fellur til eða er á ábyrgð landbúnaðar í stóra samhenginu. Ég held að þetta sé svona, kannski það er svona skemmtilegustu tækifærin án þess að fara í einhverja mikla sálma það hvað við getum gert til þess að betur bæta almennt rekstur og þess að rekstrarskilyrði og ræktun á Íslandi með tilhæfandi samdrætti. Hvað segir þú þetta, Ottó? Já, mér langaði kannski aðeins að koma inn á þetta varðandi það að styrkja þessar dreifðu byggðir. Þessi lífgasver og áburðarver, þau eru svona í eðli sínu staðbundin. Ég meina, eins og fólk hefur verið að tala um, það kostar mikið að vera að flytja lífmassa
Við erum ekki að fara að keyra mikið marga 20 kilometra. Þannig að þetta alltaf staðbundin aðgerð. Þetta alltaf svæðisbundið og þetta byggir þannig undir, þetta líka byggða aðgerð. Sko. Það er kannski það sem við vildum leggja áherslu á. Þannig að þetta rímar mjög vel við þessa siglu samfélaga og byggir einmitt undir þann vinkil líka. Þannig ég held að það sé kannski eitthvað sem er vert að minnast á þetta er loftslags- og hringrásarmál og getur verið góður farvegur og styður undir, en þetta er líka byggða aðgerð. Og Ragnheiður, nú ert þú rektor Landbúnaðarháskólans, finnur þú fyrir auknum áhuga nemenda á þessu sviði? Já, það er aukinn áhugi bara almennt á öllu sem snýr að umhverfi og loftslagsmálum, má segja. Það er kannski enginn bankað upp á nákvæmlega varðandi þetta sérstaklega, en svona almennt séð þá er bara mikill áhugi á þessu málefni. Út frá sjálfbærni og öðrum, já. Bríett, þú að vinna hjá Landsvirkjun. Hvernig myndir þú sjá þetta fyrir þér? Með varandi lífgasver eins og í dreifðum byggðum og hvað þarf til að tryggja það og til að það raungerist? Já, en náttúrulega við erum að sjá í nágrannalöndunum okkar að það er búið að koma upp lífgasverum. En á Íslandi þá erum við kannski með þess öðruvísi áskoranir, ekki sama vandamálir, en við erum með mikið endurnýjanlegri orku í boði. Þannig að þá í rauninni þurfum við bara líka að horfa aðeins hvaða vandamál við þurfum að leysa á þessum svæðum, til dæmis með metantraktorum eða eitthvað því líkt, þar sem við erum að skipta út jarðefnaeldsneytinu og svona þannig að við séum að læra af því sem aðrir hafa gert, en líka að horfa á það sem við þurfum á okkar svæðum, sérstaklega í þessum dreifðu byggðum. Hvað þarf að gera á þessum svæðum og hvernig getur lífgas verið ýtt undir það? Þórhallur, ertu sammála þessu með hvað þurfum að leggja undirstöður undir eins og lífgasver út allt land í raun og veru? Já, ef við ætlum að koma lífgasinu til hins almenna neytenda, þannig að til dæmis að það sé neytendur í Borgarfirði, svo ég nefnum sem dæmi, kannski geti sé raunverulega raunhæft að þeir sé að kaupa þetta og nota metan og bændur og þess að þá er það bara forsenda að það sé þá svona smærri verksmiðjur út allt land. Því að það segir sér sjálft að neytandi í Borgarfirði, hann ekki var að keyra til Reykjavíkur til þess að fara að dæla bílinn sinn. Þannig að þetta bara snýst endanum þá annarkvort opinbera styrki eða og krónur og aura, hvar skurðpunkturinn er varðandi fjárhagslega hagkvæmni þess að fara í svona stóra aðgerðir. En ég er svo sem ekki búinn að fara í þá útreikninga. En það er nú kannski eitthvað sem Sorpa myndir svo sem kannski ekki vera að horfa til, svo ég sé alveg heiðarlegur. Og ef við horfum bara aðeins á neðstu spurningun er til mat á mögulegri heildarstærð metanmarkaðar á Íslandi? Er það? Nei, við erum ekki búin að meta það. En Sorpa gæti, eins og ég sagði í kynningum minni, Sorpa gæti með núverandi innviðum og smá upgrade sem myndi kannski kosta svona kringum 600 milljónir, náð að fara upp í svona kannski 4 milljón normal rúmmetra á ári. Og er þetta eitthvað sem þið myndu fjármagna hjá Arion banka? Já, ég útiloka það alls ekki, sko. Nei, það er bara ákveður það sem maður vildi heyra. Já, þetta er fýsilegt, það er bara það sem þetta snýst alltaf. Það er bara hagur begge aðila, bankans og viðskiptavinarins, að við séum að fara saman í eitthvað verkefni sem er hægt að hafa eitthvað út úr. Og samfélagsleg ábyrgð og allt það? Já, það skiptir vissulega máli og eins og kom fram hjá mér áðan þá erum við alveg umbuna fyrirtækjum sem að fara í slík verkefni. Þau passa inn í bæði Eiframann og svo erum við að bjóða aðeins lægri kjör í þessari sjálfbæru fjármálaumgjörð okkar. En ef ég snýr mér að þér, Ottó, hvað myndir segja þyrfti að raungera uppsetningu og rekstur, bæði lífgas og áburðavera á Íslandi? Hvað þarf að gerast? Já. Ég held að það þurfa að
stjórnvöld þurfa að stíga inn. Ég held að það þurfi einhvern veginn að efla samstarf, það er að efla samtala milli umhverfisráðuneytis, atvinnuvegaráðuneytis og þessir úrgangshafar. Ég meina það eru sem sagt sveitarfélögin mikið til og kannski afurðastöðvarnar í kjöti og mjólk og svo náttúrulega bændasamtökin. Ég held að þessir aðilar þurfa allir einhvern veginn að leiða saman hesta sína. Þú veist, það er eitt og það þarf að tryggja bara viljan til þess. Við vorum að heyra tölur eins og frá Svíþjóð áðan. Það er verið að, ég ætla kannski ekki að segja á íslenska mælikvarða heitir það kannski að sturta peningum í uppbyggingu af þessu sko. Og ég held að það sé eitthvað sem þurfum að, þú veist, þetta kostar milljarð, eitt stykki af lífkvæðsver og það þarf öflugan fjárfestingarstuðning til þess að þetta verða veruleika. En með því og góðu samstarfi þessar aðila, þá er ég alveg sannfærður að þetta geti risið með samfélagslegum ábata. En Sveinn, hvað myndir telja að þetta væri langur tími? Hvað erum við að sjá þetta eftir 5 ár, 10, 15, 20? Nei, ekki 15, 20, Jesús minn. Ég sé að ef allt gengur eftir og stjórnvöld skynja sína ábyrgð, þau tækifæri sem við erum að rétta þeim til að minnka sína samfélagslosun, að þá gætum við verið komin í samvinnu við Sorpu eftir 3-4 ár. Og ég myndi líka vilja sjá sko fleiri lítil lífgasver sem erum við að einstaka bæjum af því að fjárfestingarkostnaðurinn þar er mjög lítill en hann myndi vera svo mikill neisti fyrir aðra að fylgja á eftir og það eru köld svæði á Íslandi, þar að segja með rafkynntum hitaveitum og með tiltölulega dýru rafmagni. Svona líkasver með lítilli ljósavél geta auðvitað séð bænum fyrir rafmagni og hita. En það þarf ekki að vera annarkvort rafmagn og hiti versus metan, það getur verið hvort tveggja eins og Stefán kom inn á. Það er hægt að vera með þannig búnað að það er hægt að vera með metan framleiðslu ef það er þörf á því en annars með rafmagn og hita. Ég held að ég myndi vilja sjá einhvers konar svoleiðis tilrauna fyrirbæri eða tilrauna lífgasver koma upp í litlum skala og það tekur ekki meira en hálft ár. Ef við horfum á varðandi kostnaðinn, gert ráð fyrir að bændur greiði flutning eða hann partur af rekstri versins eða þetta sjálfsagt bara eitthvað sem kannski seinni spurningar, seinni svör? Já, sko allavega í þessu módeli sem við erum að vinna með, þá greiða bændur ekki fyrir flutning. Og ég meina það er þannig í Færeyjum, hérna í Förka, þá ég meina bændur, eins og ég segi, verið færa að láni mikið og skilar aftur meltu, þeim svona í þessu rekstrarsamhengi að kostnaðarlausu, sko. Þannig að það er algjört prinsip. Og ég meina kannski að því vorum að tala uppsetningu, ég held að hafi verið ekki liðið nema 2 ár frá því að hafa tekið ákvörðun að reisa Förka og þangað til að hún fór í gang. Þetta þarf ekki að vera langur tími ef viljinn er fyrir hendi. Og skilaboðin til stjórnvalda að kasta ekki krónunni fyrir aurinn. Já, allir það ekki bara ágætt. Ragnheiður, hefur eitthvað við þetta að bæta? Já, kannski bara taka eins undir þetta og varandi samstarfi milli þessara ráðuneyta sérstaklega, umhverfismála og atvinnuvegamála. Þá hef ég bara virkilega góða reynslu af því að þessi ráðuneyti vinna bara vel saman og kannski líka að nefna það að því að Landbúnaðarháskólinn heyrir undir háskólaráðuneytið en var áður undir Landbúnaðarráðuneytinu hérna áður fyrr og við erum ennþá að vinna verkefni beint þá fyrir núverandi atvinnuvegaráðuneyti og líka fyrir þá umhverfisráðuneyti og við höfum til dæmis farið í ákveðin átaksverkefni og kannski stærsta verkefni sem við höfum farið í byggverkefnið, kynbótaverkefnið í byggi sem 5 ára verkefni og byggir á skýrslu sem okkar starfsmenn gerðu 2023 og þeir bara hreinlega sannfærðu ráðuneyti það að þetta væri rétta leiðin að fara og fengu þá 450 milljónir til þess að fara í átaksverkefni innan skólans og í tótal 2 milljarðar ef mann rétt til þess að styðja líka við bændur hvað þetta varðaði. Þannig að eitthvað svona sambærilegt, módelið þarna til, þá væri hægt að gera þetta og jafnvel þá í samvinnu fleiri ráðuneyta.
Þannig að ég sé ekki því til fyrirstöðu og eins og ég sagði áðan í erindinu mínu þá held ég að þessi vinna sem að Eimur og Orkídea er búin að fara í og fá þessa risastóru styrki og fá þetta samstarf líka við iðnaðinn og við bændur, þá held ég að það muni líka vera bara svolítið lykla settið í það að bara koma með tillöguna fram. Við sjáum fyrir okkur eins og Sveinn segir, þetta tekur 4 ár, þetta eru peningarnir sem stjórnvöld þurfa að leggja á borðið, við erum búin að finna þessa peninga til þess að þeir nýti sem best, þá þurfum við að byrja núna og keyra svo þetta 4 ára plan sem þú ert augljóslega með bara í tölvunni hér. Haustnum. Ég held að sé allir ekki að reka því að stofna eitthvað eitt stórt Framheilanum. Já, framheilanum. Ég held að sé allir ekki að reka því að stofna eitthvað eitt stórt samvinnufélag hérna, sem bara gott og blessað. En Bríet, aðkoma Landsvirkjunar, hvernig sæið þið hana fyrir ykkur? Eins og þá höfum við bara svona verið að fylgjast með þessum verkefnum í gegnum Orkídeu og Eim og okkur finnst mikilvægt að þessi verkefni séu unnin í samstarfi við alla hagaðila eins og bændur og alla sem koma að verkefninu. En það sem að við sjáum í þessu, þetta náttúrulega, það verður til orka og þannig að við höfum áhuga að fylgjast með hvort það sé eitthvað hlutverk fyrir okkur að taka þátt í að taka á móti orkunni á einhvern hátt eða bara einhvern veginn að styðja við þess að koma þessu áfram út af því að við viljum styðja við orkuskipti í landinu. Það rafvæðing nær bara ákveðnum hluta og að lífgasi getur tekið einhvern hluta af því og þannig að við viljum bara vera virkur þáttakandi í þessu samtali og stíga inn í að við sjáum að það sé hlutverk fyrir okkur í þessum verkefnum. Og Þórhallur, snýr þetta þá ekki bara alltaf því að meta metan? Já, klárlega kostur. Ég held að sé gott að hafa fjölbreytni í orkuvalkostunum fyrir fyrirtæki og neytendur. Þannig að og metan klárlega einn af þessum valkostum. Held að bæði ekki hafa öll eggin í sömu körfunni og ég held að klárlega sé líka fjárhagslega hagkvæmt og svo náttúrulega ef maður horfir á líka bara heimsmyndina að það ákveðið öryggi fyrir okkur að vera geta séð okkur einhver leyti allavega sjálf í áhættumati á Sorpu þá allt bara einlega Sorpið okkar fyrir til Svíþjóðar og þar nú bara Svíar að undirbúa sig undir mögulegt stríð og ef það gerist þá lokast sá farvegur fyrir Sorpu og þá hættum við að geta brennt og þurfum mögulega bara að urða eitthvað þess að þar. Hvað þýðir það þá fyrir innflutning á orkugjöfum og jarðefnaeldsneyti og þess að þar. Þannig að það þetta svona ákveðið áhættumat líka fyrir samfélagið sko. Og Sindri, bara út frá, svo endum á þér með þetta að bara frá fullveldi þjóðar og fæðuöryggi, sjálfbærni, myndir ekki halda þetta væri mikilvægt að þetta yrði unni vel og hratt landi og þjóð til heilla? Jú, algjörlega sammála því. Þetta bara mjög áhugavert og bara virkilega fróðlegt að fá kynningu á þessu og mér hlakkar líka bara til þess að sjá þegar við förum að tala að halda áfram. Getum við tekið melduna og þurrkað hana meira, kornað hana, búið til tilbúin áburð eða búið til áburð sem náttúrulega lífrænn. Þannig að það er fullt af tækifærum að taka þetta til áframhaldandi vinnslu og alveg klárlega bara hvatning frá mér að halda bara ótröð áfram með þetta og taka samtali við stjórnvöld og koma svo bara til okkar þegar það lítur orðið vel út og við höldum áfram að styðja við þetta. Góða fjárhagsáætlun, fjárfestingaráætlun. Nú fyrir við að slá í endan, síga á seinni hlutan, slá í botnin. Ég fer alltaf rangt með alla málsætti, dropinn sem fylgdi yð og allt slíkt. En honum Sveini langaði að varpa upp á skjá varðandi ályktun fundarins lífgas og áburðarframleiðslu og undir þeirri yfirskrifum tækifæri íslensks landbúnaðar. Ef þú tækir núna boltan, Sveinn. Já, okkur langar til að
til í þetta samtal með ráðuneyti við stjórnvöld og þegar við förum með bændasamtökunum á fund þessara aðila og fleiri sem vilja fylgja liðið með okkur. Ályktunin þessi: líkas- og áburðarvinnsla hefur för með sér fjölþættan ávinning fyrir umhverfi, atvinnulíf, stjórnvöld og samfélagið í heild. Þau líkasverkefni sem hafa verið í þróun hafa lagt mikið til skilnings á þeim áskorunum og tækifærum sem til staðar eru á Íslandi og yfirfærslugildi þeirra umtalsvert. Til að raungera þann ávinning sem af þeim hlýst þarf öflugt samstarf milli atvinnuvegaráðuneytisins og umhverfis-, orku- og loftslagsráðuneytisins við samtök bænda, sveitarfélög og afurðastöðvar. Vil ég koma einhverju fleiru að hér? Nú þá með leyfi fundarstjóra. Ef við segjum þau líkas- og líforkuverkefni sem hafa verið í þróun. Ég alveg sammála þér, það mikið brautryðjendastarf sem hefur átt sér stað og það ber að lyfta því fram. Ragnheiður. Fá mikrofónin líka því að við erum með þetta í streymi. Heyrist nú, já. Ég bara að hugsa hvort þú vilji bæta við einni klausu neðst. Það sem þú hreinlega ferð alla leið og setur boltan í netið og segir Eimur og Orkidea ásamt þessum og þessum hafa á undanförnum árum fengið þennan og þennan styrk í þetta og til þess að það nýti sem best þurfa stjórnvöld að stíga inn núna með þessum og þessum hætti og svo lætur þú fylgiblað fylgja með öllu sem þarna í framheilanum. Bara gefa frjálsan tauminn með þetta og svo getum við sagt yfirskrift í boði Arionbanka. En við svo sem ég held að Orkidea og Eimur myndu alveg vilja kveða fastar á orði hér að show us the money núna, en við viljum líka að þetta sé breiður samnefnari fyrir alla þá sem eru á þessum fundi og hafa þetta stutt. Believe me, ef ég hefði skrifað þetta þá bara komum við peningana núna. Ég hugsa að við Otto hefðum skrifað undir það. En þetta á að vera breiður samnefnari fyrir alla þá fjölmörgu aðila sem að koma að þessari ráðstefnu. Og ég held hún sé nógu stutt til þess að gera sitt gagn. Þetta svona 2 þrepa umsókn. Já, nákvæmlega. Heyrðu, en þá ætla ég nú bara að fara að slíta þessum fundi og þakka ykkur kærlega fyrir öllum fyrirlesurum. Eigum að fá samþykki fundarmanna. Já, samþykki fundarmanna. Þeir sem eru samþykkir þessu rétt upp hönd og þeir sem eru á móti, það var enginn. Hljótur að. Þeir sem skila auðu. Þá held ég að þetta hafi verið yfirgnæfandi meirihluti sem samþykkir þessa ályktun. Og þá held ég að fundið sé bara slitið og ég vil þakka öllum fyrir og ykkur í Orkideu og Eimi að standa fyrir þessu og með stuðningi eins og frá Landsvirkjun og annað. Ég vil líka ítreka að það upptaka af þessum fundi af streyminu að finna á YouTube. Þannig að það hægt að horfa á hann sér til gagns og gaman, örugglega helst til gamans, er það ekki? Og bara við þökkum fyrir okkur. Takk.
að ég þakklát fyrir þig. Ég sé þig stara mig, alein inn á dansgólfi. Þú sem mig stara þig, alein inn á dansgólfi. Ég sé þig stara mig, alein inn á dansgólfi. Þú sem mig stara þig, alein inn á dansgólfi, alein inn á dansgólfi. Þú sem mig stara þig, alein inn á dansgólfi. Ég sé þig stara mig, alein inn á dansgólfi.